Niin, ja kun hakkamme siis vaikka pihtiä, että terrorist, minun varliitteen. Tänään räägimme siis näiltä magnesiumista ja just RNA-reseptiin näiltä brändin magnesiumista. Me käymme ka mõned muud asjad näiltä läpi, aga ütleme, meillä on neid loengumateriaalia nagu tohutult näiltä palju, mitä me saaks teha. Aga täna keskendume siis üldse puhtalt näiltä magnesiumi peale. Nii, ma vaatan korra. Ah, niimoodi, okei. Nii, tänane materjal tegelikult on kokku pandud siis puhtalt Dr. Caroline Deani kõikidest nii-öelda materjalidest. Ütlen ausalt, et ei ole kõike materjali jõudnud läbi lugeda, sest et ta on selle 45 aasta jooksul tohutult palju nii-öelda kirjutanud, aga kuskilt on need algus tehtud. Ja kes siis Dr. Caroline Dean on? Ta on tegelikult ta on arst, ta on loodusraviarst ja ka teadlane. Aga samas on ta ka, ütleme nii, et naturopath arst, aga kõik Hiina meditsiini, homopaatia, noh, siin on päris raske vist leida asju, mida ta ei ole enda jaoks nende selgeks teinud ja läbi koolitanud. Siis kes on Dr. Caroline Dean on tegelikult magneesiumi puuduse juhtiv ekspert maailmas juba siis aastast 2003, siis kui tema selle nii-öelda raamatu põhilise välja andis. Ja ta tegi ka uue nii-öelda selle nii-öelda täite. Esimene raamat oli 2003 välja, tegelikult pidi tulema 2001-11, aga kuna siis see kaksiktornide nii-öelda teema tuli täpselt samal päeval kui tema raamatu avaldumine, siis see lükkus 2 aastat nii-öelda edasi. Magnesium Miracle sai tegelikult väga kiiresti bestselleriks ja ta on tegelikult siia maani. Amazonis üks top 10 hulgas müüdud. Ja 2017 tegi ta siis nii-öelda juurde tekste, aga see oli nii huvitav, kuna tema jaoks oli nii palju uut materjali juba kogutud ja ta tahtis tegelikult kirjutada päris palju tekste juurde, aga siis öeldi kirjastaja poolt, et ta saab ainult eessõna natukene, eessõna võib olla nii pikk, kui ta tahab ja üle materjalid siis ainult natukene nii-öelda juurde. Ja siis ta kirjutaski 300 lehekülge nii-öelda seda eessõna nii-öelda juurde, et päris keeruline oli. Aga 2017 aasta väljalase on jah, päris nii-öelda väga paks, 600 lehekülge peenikest teksti, minu mõelest üks parimaid nii-öelda raamatuid. Ja 2023 siis andis magneesium täielik tervise puuduv lüli, mis on ka siis eesti keeles ja tugevate nii-öelda kaantega ja on ka nii-öelda igal pool müügil ja nii-öelda kätte saada. Ma panin ka siia see lekkiv sool mitte teadatele, sest see on hästi huvitav nii-öelda raamat ja see on tegelikult massiline nii-öelda probleem, mitte ainult Eestis, ka vaid mujal maailmas. Ja kokku on ta siis annud üle 50 raamatu, kindla raamatud on tänaseks juba rohkem kui 110 ja ka RNA Reset brändi nii-öelda looja. Nii et selles suhtes üks targemaid inimesi, keda mina tänaseks tean. Siin me toome siis ka välja meil see magneesiumi täielikult tervise puuduv lüliraamat, mis siis sai see aasta, tegelikult eelmise aasta lõpus juba trükist välja. Ja nii, ma valen siin kohe mitool vahepeal. Ja mis raamatud me veel tõlgitud on? Need on küll hetkel digitaalselt, on ärevusest vabaks ja kuidas seljatada kilpnärma talitushäired, aga need tulevad ka paberkandjatele. Ja kokku on meil vist õigus tõlkida 23 või 24 raamatut ja ma panin ka siia järgmised raamatud, mis meil tegelikult kindlasti on plaanis ära tõlkida ja nii-öelda välja anda eesti keeles. On sportlased, see peaks varsti nii-öelda valmis saama, siis tuleb hästi paks naiste terviseraamat, veel paksem meeste terviseraamat, tuleb välja, et meestel on rohkem isegi terviseprobleeme. Siis väga suur teema, mida Dr. Caroline Dean on tegelikult juba ammu ajanud, et enne kui see magneesiumi juurde üldse jõudis, oli pärmseen. Ja see on vist kõige paksem raamat üldse, see on vist üle 600 lehekülje. Aga see on nagu siuke nagu, nii nagu magneesium puudus, massiline probleem, siis see pärmseen täpselt samamoodi. Teab, et kaks raamat, kindlasti tõlgime ära siis kõrgvererõhk, kõik südamekonna haigused, kaalumist on eraldi raamat, kaaluteemad ja nähtamatud mineraalained, üks ja kaks raamat on ka hästi huvitav. Seal võtab rohkem niimoodi ka neid tooteid niimoodi läbi, mis nad niimoodi välja on. Ja samamoodi ka siis igasugused detoksifikatsiooniga seotud. Nii et neid materjale tegelikult tuleb päris palju, aga aega pikku niimoodi vaikselt tõlgime. Magneesium siis täieliku tervise puuduv lüli, ütleme, et enamus tekste, mis me täna siin nii-öelda räägime, siis on puhtalt sellest raamatust nii-öelda võetud. Siin ei ole üks ühelt, ma olen väga palju proovinud materjali juurde lisada, mida raamatust otseselt nii-öelda ei leia.
aga see on asi, mis on tegelikult üks huvitavamaid raamatuid, mida inimesed on nii-öelda lugenud on tagasiselt. Ja väga palju asju ta keerab nii-öelda pea peale, mida me tänaseks oleme võib-olla teadnud, aga raamatu sisu keerab selle nüüd ümber. Raamat on kirjutatud siis teaduspõhiselt, see on vist üle 660 referentsi. Ja ta ei ole nüüd nii põhjaliku Magnesium Miracle, aga ta võtab sellised väga lühidalt nii-öelda kokku. Ja järgmine slaid on see, mida ma nüüd jätan natukene pikemaks. Siin on siis nii-öelda välja toodud see sama raamatus olevat 68 magneesiumi puuduse sümptomi. Ja kui me siit vaatame, ma algul mõtlesin, et ma teen siit mingit pullina mingid asjad välja, aga see pilt läks väga nii-öelda tihedaks, nii et rahulikult võite visata nagu pildud peale, aga nagu see on nüüd tegelikult kõik see, millega inimesed tänapäeval käivad ju nii-öelda arsti juures. On siis alaseljavalu, astma, artriit, depressioon, diabeet, minu jaoks väga lähedane teema on muidugi ärevus ja paanika, muidugi uneteemad kõik. Ja võib-olla tooks kõige suurema teema nii-öelda välja on väsimus. Ja me sellest täna nii-öelda räägime ka kõik põhjalikumalt. Aga ma arvan, et iga inimene, kes siit see 68 sümptomit nii-öelda rahulikult üle loeb, siis iga üks leiab siit juba endale 10 asja, mis on tegelikult, mis teda nii-öelda kõnetavad või tema lähedasi nii-öelda kõnetavad. Et nagu ma enne ütlesin ka, et on see, ma panen siit teised. No. Ja et magneesiumi puudulikkus on tegelikult maailma tervise kriis. Sest kui sa vaatasid need eelmist slaidi, kus oli 68 nii-öelda tervise seisundit, siis need katavadki enamus inimesi nii-öelda ära, kas siis suuremal määral või väiksemal määral. Ja siin on siis, mis me magneesiumis siis põhiliselt tegelikult, mille kohta, mida me teame. Magneesiumil inimestel on arvutatud, mis on 1300 enzoensomaatilist protsessi, mis kehas töötab ja millest 80% nii-öelda vajavad nii-öelda magneesiumi. Ehk siis see tähendab, et ta tegelikult vastutab üle 1000 ensüümi protsessi eest kehas. Samamoodi toodab ATP eluenergiat mitokondrites. Ehk siis see energia, et me suudame üldse midagi teha ja nii-öelda liikuda. Ja nii kui meil see ATP energia on madal, siis olemegi väsinud, me tahame kohvi hakata jooma ja mingisuguseid, noh, ma ei tea, kas lähme kohe siis nii-öelda magusa kallale, et kuskilt seda nii-öelda lisaenergiat saada. Nüüd oluline, mis on teada, on valkude sünteesimisel. Rakul on üle, mis ongi 3700 magneesiumi retseptorit. Et mis tähendab seda, et magneesium on üks kõige olulisemad asju, et kui me valku sööme, et see keha suudaks omastuda. Ja mis siin on hästi huvitav, kuna minu taust on ka C-densüümid, oleme siin enda selle T-rajad Eestis, siis et keha siseseid metaboolsed ensüüme suudaks keha üldse toota, selle jaoks on vaja valka. Ja enamus inimesed on tegelikult endal selle proteaasi ensüümid, mis siis valkude lagundamisest vastutavad, on enda keha nii ära kurnanud, et ei suudeta korralikult valke nii-öelda lagundada. Aga valgud on kõige olulisemad asjad, et see keha, sest need vastutavad immuunsuse kõikide muude asjade eest. Samamoodi magneesium vastutab siis närvisignaalide edastamise eest. Ja siin me täna räägime ka seda, kuidas öelda, tunned ennast, et mõte ei jookse või tunned ennast udu sees, öeldakse siil udus, siis see näitab kohe ära, et kui on niisugune zombine olek ja unustab kogu aeg ja ei suuda keskenduda, siis see näitab juba ära, et sul on nii-öelda magneesiumi puudus. Siis magneesium on hästi oluline, on, kuidas öelda, siis kaltsiumiga nii-öelda niisugune päris huvitav tango, aga mida ta teeb on see, et magneesium vastutab siis kaltsiumi nende kanalite eest, mis siis rakku lähevad. Ja sellest pärast poole räägime nii-öelda suuremad ja täpsemad, siis kuna kaltsium on hästi oluline, aga seal on ka hästi palju vastuolulisi asju, nii et me jõuame pärast slaidide juurde sellest. Siis sünkroniseerib joonkanaleid, samamoodi vastutab meie RNA-DNA tootmise eest ja üks parim põletik on nii-öelda vähendajad, mis nii-öelda looduslikke vähendajad, mis saab olla. Võtame siis selles suhtes, et mis on need kõige olulisemad nii-öelda 12 sammu või 12 punkti, mida magneesium teeb. Ja see on nüüd see koht, kus ma küll loen vaiksemalt nii-öelda need läbi, sest need on nii-öelda olulised. Enamik inimesi, 70-80% on magneesiumi puuduses, mõttes isegi tugevas magneesiumi puuduses.
sest need andmed, see, et 70-80%, see on saadud, kus oli 15 või 17 aastat tagasi. Nii et, siis kaltsium vähendab kehas magneesiumi sisaldust. Ehk siis, mida rohkem on sul kehas kaltsiumi, seda vähem on sul magneesiumi. Ja magneesiumi puudus on üks krooniliste haiguste peamise faktor. Kui me nägime seda slaidi, kus me vaatasime 68 nii-öelda seda magneesiumi puuduse sümptomit, siis need on nüüd tavapärased nii-öelda haigused, mis tegelikult on tegelikult magneesiumi puuduse sümptomid, aga tõlgendatakse kui nii-öelda erinevatele haigustega. Siis magneesium on selles suhtes ka kõige, kuidas öelda, ütleks kui turvalisem toidulisand üldse, kui seda nende toidulisandina võtta, sest ta on alati see turvamehanism, et kui sa võtad liiga palju, siis ta ei ladesta kuhugi kehasse, vaid ta tuleb ikkagi soolestikust välja, et ta tekitab selle lahtistava nende efekti. Ja me täna räägime riimäägist päris palju, aga seal on ka, et kui sul nende rakud saavad lõpuks täis, on üle külastumine, siis sul ei ole võimalik seda kuidagi üle tarbida, et ta tekitaks mingit kahju kehale, vaid ta tuleb lihtsalt tagantpoolt välja. Enamik magneesiumi ei sisalda tegelikult piisavas koguses magneesiumi või ütleme niimoodi, et keha ei suuda sealt siis nii-öelda välja võtta seda või omastada, et jõuaks nii-öelda suurte ja terapeutiliste nii-öelda kogusteni. Siis räägime täna ka kindlasti magneesiumi veretestist. Kahjuks head ja seda õiget magneesiumi testi ei ole kahjuks võimalik täna tavainimene üldse ligi ei saa. On üksikud laborid, üksikud uurimuslaborid, kus on võimalik seda siis nii-öelda teha, aga sellest head magneesiumi testi täna üldse turul ei ole. Siis ma ei tea, kui paljud inimesed teavad telomeredest, aga telomeri pikkus paneb paika siis selle, kui vanaks me suudame nii-öelda elada. Ja telomerid ei, nii-öelda need otsad ei väheneks, siis magneesium üks kõige paremaid nii-öelda toetajaid sellel kaasa. Ja muidugi meil oli siin hästi pikk COVID, siis sellest räägib raamatust ka pikemalt juba doktor Caroline Dean, et see on massiline, mille me kuulsime klientid, et oligi see tohutult väsinud. Nii et doktor Caroline Deanist ongi arvamus, et see pikk COVID on magneesiumi puuduses üks uusimaid nii-öelda nägusid. Ja muidugi luutervis, ehk siis magneesium on üks kõige olulisemaid mineraalained luu tervise juures. Teised mineraalained on ka olulised, aga näiteks magneesium vastutab selle eest, et meil oleks luud ka ei lastsed. Vaatame, kui väiksed beebidel on. Ja teevad seal igasugused harjutusi, kõik asju, kui mingi kukuvad midagi, sellest asja ei ole, et sul tekivad nii-öelda luumurde, et see peab ikka väga suur mingi nii-öelda kukkumine või nii-öelda trauma olema. Siis miks nii palju erinevaid sümptomeid? Esiteks on see, et me ei saa toidust enam magneesiumit kätte, ehk siis seal nii-öelda seda pole sees. Ja me jõuame ka selle juurde kohe järgmiste slaidide juures. Samamoodi, et kui meil ei ole head testimismeetodist, kuidas me siis teame, kas me oleme magneesiumi puudusest või mitte. Täna käime ka selle poole nii-öelda läbi, et mis on selline ligilähedane test, mida nüüd on võimalik ka sündläbist saada. Ja nagu me ennem nägime, siis see 68 pluss, tänaseks mõtlen, miks ma sinna plussi märgi juurde panin selle 68 magneesiumi sümptomi puuduse, sest neid on tegelikult juba juurde tulnud. Ma arvan, tänaseks me oleme Eestis saanud 70-71 ja võibolla kui kunagi doktor Caroline Dean teeb jälle raamatule update, siis tema esimeses raamatus oli vist 40 või 45 ja siis selle nii-öelda Magnesium Miracle raamatus oli 65 ja nüüd selle 2023 raamatus on juba 68 pluss. Nii et selles suhtes tuleb neid kogu aeg nii-öelda juurde, uuringuid tuleb kogu aeg juurde, nii et see teema kogu aeg nii-öelda kasvab. Nii, aga miks meil ei ole siis toidus enam magneesiumi? Mullad on kurnatud aastakümnete kasutamisega, siis mis ma kohe üle kontrollisin, kuna mul sugul on ise väga pikka aega, mitu põlvkond juba põllumehed, siis et kas pannakse magneesiumi põldu tagasi mitte? Ja kuna tema põhiliselt ikkagi kasvatab teravilja, siis tegelikult pannakse magneesiumi põue, nii-öelda magneesiumit keemilise väetise nii-öelda tagasi. Aga probleem on lihtsalt selles, et happevihmad samamoodi pannakse hästi palju kaaliumit. Kui me vaatame seda, et happevihmad neutraliseerivad mineraalained, et taastada oma nii-öelda seda mulla pH-d, aga me paneme ainult tegelikult ka tagasi 5 või 6 või 7 nii-öelda mineraalained.
aga tegelikult , kui sa võtad värske mulla , kus ei ole mitte midagi kasutatud , kasvatatud ja kasvatad seal või siis nii-öelda juba kurnatud pinnal , siis on näha saagi vahe võib-olla isegi mõnikord 2-3-kordne . ja milles probleem on selle , et okei , me paneme nüüd magneesiumit küll tagasi , aga kuna taimel on nii-öelda need rakukanalid , kus ta võtab vastu nii-öelda neid mineraalaineid , tõmbab endasse , siis taimele meeldib kaalium kordades rohkem . ehk siis tal on kaaliumit võimalik nii lihtsalt sisse võtta ja magneesium on niisugune viimane , mida ta tahab tegelikult võtta . ja kui tal on nii-öelda need kanalid kõik täis , siis magneesium tegelikult sinna nii-öelda ei jõua . siit muidugi tuleb ka kaasa see , et me jõuame toiduainetööstusesse , seal töödeldakse hästi palju , kuumutatakse ja nii edasi . aga jah , see on , ütleme nii , et tänased põllud on tegelikult väga tühjaks tõmmatud ja kui ma vaatan täna endal , kuna mul ise ka põllumajandusega pikalt toimetanud ja meil enam suurt niisugust põllukasvatust ei ole , küll aga meil on väiksed nii-öelda põllud ja endal kasvuhoone , siis kui me läksime maheväetise greentop.ee ette , on julget reklaami , siis see oli täiesti uskumatu , kus sa näed , et kuidas taimed kasvavad 2 korda suuremaks . saak on mitu korda nii-öelda suurem , kiiremini saab valmis ja lõpptulemus , mis me nägime , oli see , et kahjurid ei tulnud kallale , ehk siis taimed , kui muidu tavaliselt surid seal mõned taimed välja ja osad siis , kuidas öelda , mõned surid välja ja osad tulid nii-öelda kahjurid peale , läksid kollaseks , siis enam niisugust probleemi nii-öelda ei ole . ja muidugi igasugune toidu töötlemine , eriti just rafineerimine , tõmbab sealt selle viimasegi , eriti kui me räägime teraviljast . et täisteraviljas on alati kordades rohkem nii-öelda magneesiumi kui näiteks rafineeritud ja saial on võetud kõik siis nii-öelda , valge sai on hea näide . kõik on terav , nii-öelda see kiud ära võetud , kus see magneesiumi siis nii-öelda mineraalained on  ja siis see valge tera , mis sinna jääb või näiteks ka riisi puhul on ju see valge tera , ega seal eriti toitained sees ei ole . nii et selles suhtes jah , et see kõik hakkab ikkagi jälle pihta sellest , et kuhu , et kas pannakse mulda need asjad tagasi või mitte . tänapäeval mingil määral pannakse tagasi , aga see kogus ei ole nii-öelda piisav ja mõned põllud on välja nii-öelda kurnatud . siin on siis nii-öelda põhilised , kuidas öelda , põhilised faktorid siis , mis tühjendavad inimest nii-öelda magneesiumist ja ma panin ka siia 3 lehekülge ehk siis sportimine , alkohol , igasugused antistatiivid , neutraliseeriv maahoped , samamoodi , mis ei lase magneesiumi imendada , happevihmad , samamoodi need lämmastikud ja öelda kaltsium , mis siis neutraliseerib seda nii-öelda happelisust mullas pH-na , see vähendab jälle samamoodi magneesiumit  et kofeiin , mis oli minu jaoks ka täitsa uudis , et olen ise kõva kohvijooja olnud ja ikka väga palju , millest ma lõpuks oma nii-öelda ületöötamise stressiga sain ka nii-öelda ärevuse ja sellest me räägime täna päris pikalt veel , nii et ja mõtlengi , et enamik ravimeid vähendavad magneesiumi taset , just eriti need , millel on fluoriid sees ja enamik ravimeid on fluoriidi molekulid sees . fluoriidist ja ütleme raskmetallidest me räägime täna lõpupoole  nii et igasugused väetised , joogivesi täpselt samamoodi , et hambapastad , kus on samamoodi jälle fluoriid sisse pandud , et igasugused joogiveed , töötlemised , isegi kloor ja fluoriid niikuinii on ju . ma ei ole kindel , kas täna Eestis fluoriidi pannakse , USA-s pannakse väga palju , aga fluoriid on jah , niisugune huvitav asi , et see teeb nii-öelda lühidalt teeb magneesiumile 1-0 , nii et keha ei suuda seda nii-öelda kasutada  ja kui me põllu juurde veel korra tagasi lähme , siis Roundup on see , mis teeb selle nii-öelda põllu täiesti kasutuks nii-öelda magneesiumi vaatest , sest ta isoleerib selle magneesiumi vormi endasse külge , haakuvad väga hästi ja nad muutuvad , see vorm muutub nii suureks , et ütleme , taime nii-öelda rakukanalid ei saa seda enam kasutada . nii et põld , millel juba Roundupiga ühe korra on üle käidud , siis seal ei ole selle lootagi , et magneesiumit ja samamoodi , kui me sellest põllust räägime , kui me vaatame loomade puhul on ju , et kui need väljad , kus kasvatatakse loomi , eks loovad , söövad rohtu , siis samamoodi on nende jaoks nii-öelda tühjaks tõmmatud , nii et seal ei ole . nii et loomakasvatajad , ma tean , Norras panevad magneesiumi hästi korralikult nii-öelda nende põldudele , kus siis loomad söövad nii-öelda seda rohtu ja muidugi ka golfiväljakutel kasutatakse hästi palju . aga see on ka ainuke koht , kus ma tean , kus nagu teadlikult tehakse seda ja suurtes kogustes
siis igasugune toiduainete töötlemine, küpsendamine vähendab toiduainetes oleva magneesiumi taset. Siis järgmine leht, igasugused herbitsiidid, roundupid, sellest me juba rääkisime, kõik need nii-öelda pärsivad magneesiumi nii-öelda omastamistaimedel, siis igasugused soolehaigused, ärritunud soolesündroom, lekkiv sool, nii edasi, igasugused toidutalumatsed ja tundlikkused. Ja mis on hästi huvitav, võib-olla ma lähen teemast korra kõrvale, on see, et kui inimesed käivad tegemas näiteks toiduallergia ja nii-öelda toidutalumatuse nii-öelda teste, siis kui inimesed teeksid endale näiteks mingi pikaajalise probiootikumi kuurid, õigete nii-öelda probiootikumidega toetaks C-ensüümidega, ühesõnaga teeks endale mikrobiomi korda ja siis läheks uuesti neid nii-öelda teste tegema, siis see tulemus on ikka tohutult märgatav. Et see võibki olla see, kui sul soolestik ei ole korras ja sa lähed tegema nii-öelda toidutalumatuse testi ja toidutundliks testi, siis pärast kui sa soolestiku korda teed, siis need, no, need näidud on hoopis nii-öelda midagi muud. Magneesiumi vahest toitu söövate loomade liha, täpselt samamoodi, et kas seal mullas on olemas seda nii-öelda magneesiumi, kas nad saavad seda nii-öelda rohus. Ma ei tea Eestis, et keegi oleks magneesiumiga väetanud niimoodi teadlikult põldu, küll aga välismaal ma tean, päris mitu nii-öelda riiki. Ja kuidas öelda, magneesiumi imendamist takistab ka oksaalhappe, et samamoodi igasugused, kuidas öelda, taime nii-öelda toidud, et siin on ka mõned nii-öelda näited välja toodud. Siis madal kaaliumi tase organismis võib suurendada magneesiumi erütimist uriini kaudu. Ja meil on tulemas ka selle kaaliumi raamat mingi hetke ja kaalium on magneesiumi parim sõber. Et üks aitab teisel paremini imenduda ja nii-öelda vastupidi. Ja igasugused valgurikad dieedid, ma ütlen siin kohal, need, kes tegelevad jõusaalist, need lähevad kohe sinna kategooriasse, aga üldiselt minu taustaga, ütleme, C-ensüümidel inimesed tarvitavad tohutult valku üle rohkem, kui nad tegelikult keha vajab. Nii et, et see on ka valgus teesimisel ülioluline magneesium. Siis igasugused rafineeritud toidud, saunad, sportimine, higistamine, me tavaliselt mõtleme kui selle peale, et me teeme sporti ja siis me taastame endale nii-öelda mineraalainetega, aga tavaliselt me ei mõtle selle peale, et kui me lähme sauna ja higistame, siis see higistamine on higistamine. On ta sportimine ja saunas, see ei oma otseselt tähtsust. Siis põlluteemad me juba rääkisime, selle erosiooni tõttu täpselt samamoodi, igasugused suuremad vihmad, ujutused tõmbavad jälle neid mineraalainet sealt koos magneesiumitega nende vähemaks. Ja minu jaoks võib üks kõige olulisemaid teemasid täna üldse on stress. Füüsiline, vaine või emotsionaalne. Tegelikult on olemas ka keemiline stress, ehk siis neli stressiseisundit. On siis mingid suuremad traumad või on siis mingisugune luumurud või asjad. Et näiteks luumurt tõmbab sekundiga siin nii-öelda magneesiumist tühjaks, sest keha kogu aur läheb nii-öelda selle stressi ja selle trauma ja šoki peale. Ja kui me räägime stressist, siis need on nii-öelda erinevaid. Ja iga kord, kui inimene on stressi seisundis, siis ta läheb kohe võitle ja põgene. Ja keha ei saa aru, mis stressiga on tegu. Tema jaoks on see kõik üks ja sama. Kas keegi karjub su peale, ütleme füüsiline stress võib olla sport, mingid seljavalud, mis sul kogu aeg nii-öelda on. Vaine on meil see pool, mis me ise välja genereerime, sundmõtted ja kõik see pool. Ja emotsionaalne on see, et me tunneme kurbust ja edasi, nii et me tegelikult kõik oleme kogu aeg nii-öelda stressi seisundis ja hirmud loovad kõige rohkem stressi korraga. Siis minu jaoks oli tõesti üllatav, et tees olevad taniinid seovad samamoodi mineraalained ja me ei saa nii-öelda need kehast nii-öelda kätte ja keha ei suuda omastada. Ja transhapped, et igasugused need ülid, asjad, margariinid, kõik, mis ei ole nii-öelda naturaalne. Ja vee pehmendamine, võtame siin väga populaarne, et pöördosmoos vesi, tõesti tõmbab kõik raskemetallid, kõik asjad ära, aga samamoodi, jälle täpselt samamoodi tõmbab kõik muu ära. Ja vee pehmendamine, kasutatakse kemikale asju, täpselt samamoodi vähendab nii-öelda mitte ainult magneesiumit, vaid teisi mineraalaineid, täpselt samamoodi. Panin selle siia, ei hakkasin pikalt tegema, pärast slaidide pealt see pigaks nii-öelda juurde, aga siin on erinevaid näiteid, seisundeid, olukordi, mingisuguseid tegevusi, mis kõik vähendavad nii-öelda magneesiumit.
et kui sa siit leiad mingisuguseid punkte juba paar-kolm tükki, siis on tõesti aeg mõelda magneesiumi võib-olla lisa nii-öelda võtlemiseks. Aga siin on jah, kõik asjad nii-öelda segamine pandud. Depressioonist kuni siin viha ja alkoholi tarbimise nii-öelda välja. Siis jälle samamoodi väga pikk nii-öelda nimekiri, kõrgvererõhk, neerukivid, ärrituvus ja ärrituvusega võin küll öelda, et kui juba jõuda sinna suuremate kogusteni, siis sa muutud ülitšilliks ja see ärrituvus tõesti kaob ära. Seda me oleme saanud nii emadelt kui isadelt kui ka klientidelt hästi palju nii-öelda tagaside. Aga põhimõtteliselt jah, et kui sa siit midagi leiad, siis see tegelikult juba võib näidata, et sul on magneesiumit vähegi nii-öelda kehas. Ja kokku saime siin 67, et kui meil oli jah, aga siin ei ole nüüd nii-öelda need magneesiumi puuduse sümptomid, siin erinevad nii-öelda näited, mis annavad sul tegelikult märku, et sul võib olla magneesiumi puudus. Aga toime siin ka välja eraldi 13 kõige suuremat siis magneesiumi röövlid. Ehk siis number üks, mis ma ütlesin, stress. Sellest me räägime täna päris nii-öelda mitu korda veel, aga stressi seis on täpselt samamoodi see keemiline, füüsiline, vaimne ja emotsionaalne stress. Siis rasestumisvastased tabletid, mis on tegelikult väga massiliselt nii-öelda kasutusel, siis samamoodi astmaraviks erinevad, siin ei ole ainult üks, vaid siin on ka teisi nende tooteid ja mis minu jaoks oli midagi üllatav, et ka kokaiin, et võtab nii-öelda tohutu koguse nii-öelda magneesium ära. Siis, kuidas öelda, digitalism, mõne südamehaiguse korral, siis teoreetikumid, kõrgevererõhu raviks ja muidugi minu jaoks no, fluoriidipõhised ravimid. Et fluoriid on siuke asi, noh, magneesium on üliaktiivne aine, fluoriid on üliaktiivne teine aine ja nad, kui nad kokku saavad, siis nad kohe nagu tõmbavad nagu magnetid enda poole. Ja mis siis fluoriid teeb, on see, et ta isoleerib magneesiumi osakese enda külge ja keha ei suuda enam seda kasutada, nii et sellega ei ole mitte midagi muud teha. Ja kus ta siis tavaliselt salvestab, ta salvestab tavaliselt raskudesse ja siis noh, väga paljud inimesed on küsinud, et nii aga kui fluoriid teeb magneesiumi 1-0, et mis ma siis üldse seda magneesiumit võtan, et sellest pole mitte mingisugust kasu. Siis tegelikult see päris nii ei ole, sest et kui ta salvestab selle nii-öelda raskudesse algul, siis meie keha tegelikult uueneb kogu aeg. Ja mingi hetk need vanad rakud surevad ära, sealt lähevad siis see fluoriidi osake koos selle magneesiumiga välja. Ja kui sa kogu aeg uut magneesiumi peale kogu aeg ilusasti saad, siis sa tegelikult saabki nii-öelda fluoriidid ja ka raskemetallid kehast ilusasti välja. Siis insuliin, jälle minu jaoks hästi nii-öelda suur teema. Ja tuleb ka see diabeedi nii-öelda diabeet kahe raamat mingi hetk nii-öelda tõlgituna välja. Siis hapereflugsi, protonpumpa inhibaatorid, statiinid ja tetrasüklin ja teatud teised nii-öelda antibiootikumid, sest osad antibiootikumid on nii-öelda fluoriidi baasil. Et märka siis nii-öelda ka endal neid magneesiumi puudus, et meil oli jah see suur slaid, kus oli 68 seisundit, aga ütleme sellised põhiasjad, kus sa tegelikult, kui sa siit juba ühe asja leiad, siis ma võin sulle öelda, et sul on juba tegelikult selline keskmine või tugevamat sorti magneesiumi puudu. Ehk siis kõige suurem asi, mida mina sain võib-olla ka selle riimägi kasutamisega, kui ma kunagi seda tellisin, oli kõige suurem murekoht oli see, et väsimus, energiat polnud, kogu aeg jäin kohvi, lõpuks läks see juba kahe kannu peale, kogu aeg oli ärevus sees, käsi vibreeris, iga asja peale ärritusid, kogu aeg turtsusid, sest et lihtsalt energiat ei olnud ja mida me alati teeme, on, kui kohvi ka enam ei tööta, noh, meil on vaja kiireid süsivesikuid, siis hakkasid igasugused magused asju sisse ajama, noh, kõike, mis nii-öelda kätte said ja mõtlen, et see on massiline, et töötades ise Life keskuses olime üle 3 aasta, ehitasime seda nii-öelda ülesse ja olime Life Biofeedback nii-öelda terapeut, siis noh, mõtlen, et 700 klienti, mis mul nii-öelda kokku on olnud, siis kõigil, absoluutselt kõigil üks ja sama juht, lihtsalt pole nii-öelda energia. Ja täpselt sama, et kas see on siis madal energia väsimus või ka siis nõrkus, et see ei ole energia, et midagi nii-öelda teha. Siis neerupealsete kurnatus, võin öelda, et kui seda nüüd, noh, väga paljud ei tea, mis neerupealsete kurnatus on, aga see tähendab juba siis nii-öelda läbi põlemist, muutuda paatseks, sul ei ole enam energiat ja neerupealsed toodavad siis nii-öelda sulle adrenaliini, et nad teevad palju ka muid asju.
aga adreniin on see, mis tegelikult ilma adreniinita me ei suudaks mitte midagi teha. Noh, info ei liigu, käskus ei tule kehas ja ongi kõik. Nii et neerupealsed on, kui neerupealsed on ülekorratud, siis ongi nii-öelda läbipõlemine. Ja kuna olles ise 2-3 korda elus läbipõlem, ütlen, et see ei ole üldse meeldiv tunne, et see juhtub tavaliselt järsku ja siis ongi, kas inimesed siis annavad lakkumisavalduse või siis enam üldse ei kontakteeru, päeva pealt kaovad need ära, nii et see on jah, sõike, kuidas öelda. See on ka minu mõelest juba tegelikult massiline. Igasugused lihaspinged ja jälle väga suur teema nagu stressiga ja energiaga unetus ja magamatus. Ja noh, nii-öelda insomnia läheb sinna. Ehk siis üldiselt öeldakse küll niimoodi, et kui sa võtad täna magneesiumi lisandit ja uni ei ole ikkagi korras, siis sa võtad kas valet asja või sa saad liiga väheselt kätte, et siis pead suurendama nende doosi. Nii et see une teema on ka, ütlen ausalt, et kui ikkagi magada ei saa, siis noh, see sütik läheb nii lühikeseks, eriti veel laste kõrval, et see une, ma ütlen, et kõige olulisemist on uni. Siis samamoodi kõikasugused peavalud või pinge peavalud, migreenid, südame pekslemine, siis õhupuudus tunneb mõnikord, noh, see on eriti veel nendel, kellel on kerge sõike astma poole ja samamoodi ka, kui on need ärevuse ja paanika ohood, siis tekib täpselt samamoodi õhupuudus. Aga siin ongi mõeldud see, et sa pigem ei jõua korralikult hingata, jälle tekib see nii-öelda nõrkus või pearindlus. Ja jäsemete surisemine. Tean enda käest, väga palju vanasti oli samamoodi igasugused krambihood asjad, läksid minul nagu nii-öelda samasse kategooriatesse. Ja rahutus. Ehk siis see sama asi, et kogu aeg on vaja midagi teha, et sa ei, nagu ei suuda, siis kui närvisüsteem ei ole maha rahustatud, siis tekibki sulle rahutuse tunne, et kogu aeg midagi teha, aga ise ka ei tea mõnikord täpselt, mida teha. Ja noh, muidugi suur teema see ärrituvus. Et nii, mina tunnen ka näiteks, nii kui ma unustan päeval võtta, lähen linna, teen tööasju pikalt ja olen unustanud magneesiumi võtta, tulen õhtu koju, hästi pingeline päev on pikk päev ja siis tunned kohe, kuidas nagu nii väsind, siis on see ärrituvuse noot, sütik on hästi lühike, siis ma pean alati hästi teadlik olema, et noh, koju jõudes siis ma alati joon. Nii on, aga noh, pigem ma ikkagi võtan endale selle pudeli kaasa, et kui on selline pingeline päev on, et oleks nii-öelda lihtsam. Ja rahutu keha vaim, noh, mina arvan, et see läheb sinna rahutuse alla täpselt samamoodi. Ja kui me rääkisime ennem, et ei ole tegelikult korraliku magneesiumi testi, siis ütleme, see kõige õigem test oleks siis iooniline magneesiumi test, ehk siis ta testib vaba magneesiumi sinu kehas, mida siis rakk saaks reaalselt kasutada. See oleks kõige õigem lähenemine. Ja mis mind nagu kurvaks teeb on see, et doktor Caroline Dean on seda üritanud ajada juba vist siin väga pikalt, üle 10 aasta juba, et miks seda ei ole nüüd avalikuks tehtud ja miks seda ei ole võimalik siis kas siis synlabist või siis tava nii-öelda testidest saada, sest kõik need kaltsiumid ja kaaliumid ja kõik muud testid on need ioonilises kujul nii-öelda olemas. Küll aga on olemas võimalik tellida siis nii-öelda veretest, mis on siis noh, ta annab mingist, ta ei ole väga täpne, aga ta on väga palju täpsem. Et ütleme, see tavaline magneesiumi test, mida siis arstid teevad, mis maksab seal mingi 2 või 3 eurot, noh, sellega ei ole mitte midagi teha. Miks? Sest, et kui veres on üldse ainult 1% nii-öelda magneesiumi, 70% on luude samastes ja ülenda nii-öelda lihastes. Aga veres on see probleem, et veri alati kompenseerib. Ja kui vere näidust on juba magneesiumi test näitab juba miinuses, no siis on ikka väga tõsine teema. Küll aga on see noh, kahepealne või see vahepealne variant olemas on siis eutrotsüüdide magneesiumi test. Ma panin siia noorspotlaste paketi. Miks? Sest see sama eutrotsüüdide magneesiumi test on seal noorspotlaste paketis sees olemas. Ja kuna kui sa tellid selle eraldi, eutrotsüüdide testi magneesiumi oma, või siis selle noorsportlaste paketi, siis hind on põhimõtteliselt sama, 1 euro oli vist vahet. Aga noorsportlaste paketis saad sa veel 14 erinevat täitse. No, kilpnäärme näitus kuni D-vitamiin. Ja ta maksab vist sinna cirka 100 euro kantiks, 97-98. Võibolla nüüd on natuke hinda muutnud. Aga siin tõin ka välja ilusasti, et mis need siis nii-öelda näitavad. Ehk siis kui sul on 0,1 või 1,3, siis need inimesed üldiselt on kas siis peaaegu suremise äärel või täitsa kuskil nii-öelda koomas, siis 1,3 kuni 1,85 millimooli on
jah , siin on kogemata valesti läinud , nemad on ülitugevas nii-öelda magneesiumi nii-öelda puuduses ja siis 1,85 kuni 2,93 millimoona on siis keskmine magneesiumi puudus ja siis see , mis sealt juba ülespoole on juba , näitab niisugust head magneesiumi nii-öelda taset . ma olen ka näinud inimesi , kellel on üle 2,8 , noh , nendel on päris hea juba , aga need inimesed on ka tavaliselt võtnud hästi pikalt mingeid magneesiumi teisi nii-öelda lisandeid . ja kui sul on niisugune hea magneesiumi tase , siis niisugune tavaliselt mingi niisugune hoidmise , et sul nii-öelda hoidmise , et keha kulutab tavaliselt 400-380 päevas ja siis natukene rohkem , et hoida seda nii-öelda magneesiumi taset , siis nii-öelda kehas  ja kõik , kes tarvitavad tavaliselt 10 milli või rohkem riimäärki magneesiumi , siis alati on juurde soovitav võtta siis 3,75 kuni , ütleme 3 kuni 8 milli . ja need , kes mineraalainete kompleksi maitse pärast või mis iganes põhjusel väga ei soovi , siis nendele soovitatakse alati niisugune 5 kuni 10 milli kaaliumit nii-öelda juurde võtta . nii et selles suhtes on hea , et kui niisugune test on olemas , see noorsportlaste pakett , et ta annab mingisuguse aimdu , aga näiteks see tulemuste vahemik Eestis on 1,85 kuni 2,63 ja kui see jääb sinna 1,85 , siis nii-öelda näitude poolest Synlab ütleb , et see on kõik okei okay. . noh , tegelikult me teame , et see on juba tegelikult väga tugev magneesiumi nii-öelda puudus . nii et , et siin on nagu niisugune väike spikker , kuidas siis seda nii-öelda lugeda . nii , aga mida me siis teame , et meil ei ole korralikku magneesiumi testi . ioniseeritud magneesiumi test pole tavainimesel kättesaadav , see on tõesti ainult vist mingi paaris uurimislaboris või siis arsti nende nii-öelda uurimislaborites , aga noh , USA-s pidi ka neid ainult käpu täis nii-öelda olema . siis ioniseeritud kaltsiumi , seerumi , kaalium , naatrium , kloriidi testitakse regulaarselt ja need on ka nii-öelda ioniseeritud testid ja magneesium ehk siis 80%, mis meie kehas nii-öelda toimub , vajab magneesiumi , et see korralikult nii-öelda töötada ja 80% , siis 70 kuni 80% elanikkonnast on magneesiumi puuduses . ja ma korra kordan , et see uuring , mis siis seal USA-s nii-öelda tehti , siis see on tegelikult niisugune 15-20 aastat vana , ma täpselt numbrit järgmised korrad täpsustan ära , aga see on peaaegu 20 aastat tagasi tehtud uuring . nii et vaadates , kuidas tänapäeval see toitumine , kogu see pool on läinud , 20 aastat on põlde veel vahepeal kasutatud , on ju , siis ma usun , et see magneesiumi puudus võib olla isegi suuremal määral . ja enamik inimesi ongi siis tugevas või keskmises nii-öelda mineraalainete puuduses ja miks ma paningi siia mineraalainete puuduses , sest see magneesium on väga oluline mineraalaine , aga keha vajab neid rohkem ja võin täna julgelt öelda , et enamus inimesi mitte ei sure vanadusse , vaid sureb toitainete puudusesse , nii-öelda nii vitamiinid kui mineraalained , sest me sööme täna toitu , aga seal tegelikult ei ole enam mitte midagi eriti sees . ja noh , seda me näeme ka väga hästi , kui inimesed on hakanud C-ensüüme kasutama , kuidas sama koguses toidust kõht on kordades kauem täis . miks ? sest C-ensüümid lisaks võtmisele lagundavad toitu keemiliselt maoülemises osas veel peenemaks , me saame rohkem toitainet toidust kätte ja mida rohkem sa saad toitainet sellest samast toidust kätte , seda kauem on sul kõht täis . ja seesama hea näide , et kui sa lähed , võtad näiteks selle nii-öelda mahebanaani ja siis lähed sööd seda poebanaani ja kui sa seda hästi põhjalikult sööd ja jälgid , millal sul kõht tühjaks läheb , siis inimesed , me oleme siin neid katseid teinud , inimesed ütlevadki , et 2 korda kauem on mahetoidust tegelikult kõht täis . et noh , mahe täna ka , ütleme nii , et vaadates , mis siit taevast igalt poolt alla sajab ja nii edasi , et ega see mahe nüüd alati ei pruugi kõige mahedam olla , aga see on ka põhjus , et ma alati soovitan , et kui kellelgi on vähegi enda mingi kasvuhoone või midagi kasvatada või näiteks vanaema , vanaisa kuskil teeb , et minge võtke seda Eestis toodetud ülihead maheväetist greentop.ee , minge viige lihtsalt seda graanulit või siis on vedelal kujul ja need asjad , mida seal kasvatatakse , nendega , need tuleks kõik endale nii-öelda sisse teha , nii palju kui võimalik . nii , lähme siit edasi . aga mis siis lahendus on ? lahendus on siis remineraliseerimine , et saada kõik need vajaminevad mineraalained , mis meil kehal nii-öelda vaja on . ja nagu ma ennem tõin välja , ka siis magneesium vastutab circa , tegelikult on üle 1000 ensüümi tegevuse kehas . et kui kunagi sellest nii-öelda esimene kord nii-öelda sellest kirjutati , siis see oli 300 , siis see vahepeal tõusis 600 peale , siis tõusis 800 peale
ja täna teatakse, et see on juba sinna tuhande ringis või isegi nii-öelda rohkem. Aga miks siis remineraliseerida oma keha? Minu jaoks on hästi huvitav lause, mida doktor Caroline Dean on hästi palju oma podcastis öelnud, et öeldakse, et sa oled see, mida sa sööd, see on väga õige. See, et järgmine etapp oli see, et sa oled see, mida sa suudad omastuda. Minu mõelest jälle väga täpne. Ja vaata, öeldakse kogu aeg, et toit on meie ravim. Ja see on see koht, kus ma olen tänaseks nüüd 10 aastat tervisevaldkonnas olnud öelnud ja olen täiesti nõus, et enam ei ole toit meie ravim. Miks? Siis seal ei ole enam toite need sees. Kui see oleks kasvatatud värskel põllul, kasvatatud kas siis selle nii-öelda green top maheväärtisega, pandud veel aineid nii-öelda juurde ja korralikult niimoodi hooldud, siis ma ütleks, et ta, jah, et siis ta läheb sinna nii-öelda alla. Aga palju me sellest toitu saame? Ma arvan, et kui siin hakatakse selle niimoodi massiliselt kasvatama niimoodi, no arvutasimegi siin sugulasega läbi, et hektari peale maheväetist panna nii palju kui vaja on, see hind läheb nii kolossaalseks, et ma arvan, et see sai lõpuks või leid, mis seal poes müüakse, see oleks 4 kuni 10-kordse hinnaga. Nii et on võimalik, aga lihtsalt see lihtsalt majanduslikult ei ole enam nii-öelda pädev. Siis, ja mis seal siis muu järgmine ongi, et toidulisandid. Ja ma tean, et väga paljud ei ole toidulisandite usku ja väga paljud ütlevad ka seda. Ja ma olen ise omamoodi ka natuke kui selle poolt, et ei ole asju, mida sa peaks nagu elu lõpuni nii-öelda võtma. Küll, aga mida me näeme tänapäeval ongi see, et kui sa toidust ei saa, kus sa siis veel juurde saad. Et mingid asju ikkagi tuleb lisaks võtta, sest et kahjuks toidus meil enam neid asju nii-öelda ei ole. Ja magneesium on hädavajalik just energia tootmiseks ja ma arvan, ka see on see põhjus, miks massiliselt inimesed on nii-öelda tohutud väsinud ja kurnatud ja läbi põlenud. Nii, aga täna siis jõuame Riimägi juurde. Me väga palju siin toote peale ei püsi, sest et me räägime siin toome sellised huvitavamaid nii-öelda massilisemaid nii-öelda teemasid välja. Aga mis see Riimäg siis nii eriline on ja miks on nii palju head tagasisidet, et saanud me nii lühikese aja jooksul ja inimesed jäävad seda järjepidevalt nii-öelda võtma. Arsti poolt välja töötatud ja Riimägi nii-öelda see pikojooniline nii-öelda lahus, mis nad teevad, see nõuab 18 astet protsessi. Nad suudavad siis eraldada magneesiumiooni ja kloriidiooni ja panna sellest nii-öelda stabiliseeritud nii-öelda joonilisse laengusse. Ja mis siin nii oluline on? Magneesium tavaliselt sa võtad ta läbi soolestiku, ehk siis kui sa sööd mingisugust kas siis toitu või sa sööd magneesiumi lisandit, mis selle probleemiks on tavaliselt on see, et esiteks sul on vaja soolestiku. Nii, aga kui enamus inimestel on stressis, nad on võitleja põgene, väga paljudel on lekkiv sool, ärritunud sool, ehk siis me tegelikult ei tea, mis seisus meie soolestik on, kas sealt on üldse võimalik nii-öelda seda magneesiumit nii-öelda või ka teisi toite, nii-öelda üldse, kas keha suudab neid nii-öelda omastuda. Ja kui me vaatame magneesiumi puhul, siis esimene faas on see, et soolestik, teine faas on meil see, et magneesium on üks kõige aktiivsemaid aineid. Ja kuna kogu keha karjub magneesiumi järgi, siis isegi see osa, mis soolestikust läbi jõuab, siis ka keha arab selle kohe endale igale poole tegevuseks ära. Ja väga paljud inimesed ei võta üldse magneesiumit lisaks või siis kui võtavad, siis ma võin öelda tänase seisuga, et jah, ma tean, Google'is on kirjas, et mingisugused vormid omastuvad 80, 70, 60, 90 ja edasi. Aga kui me võtame selle asja, et soolestik on vahe, siis doktor Caroline Dean on ka öelnud, et üldiselt tava magneesiumites ükstel puha, mis teised vormid sa võtad, sa saad seal 4 kuni 30% tegelikult kätte. Ehk siis, kui sa teisi pidi võtad, siis 70 kuni 8, siis 96% läheb lihtsalt WC-potist nii-öelda alla. Ja Riimäg ja ka teised piko suuruses nii-öelda tooted on täna ka kliiniliselt uuritud ja kuna ta ei vaja soolestiku, ehk siis see jooniline laeng läheb otse ja piko suurus läheb otse läbi limaskesta või kui sa määrid seda endale ka nii-öelda naha peale, väga palju oleme saanud tagasi sidet, et näiteks sul on kaelapinged või närvivalud, määri seda Riimägi kontsentraati otse peale ja tead, see on mõnikord sekunditega on see valu läinud. Mõnikord võtab paar minutit aega, mõnikord natukene rohkem.
aga enda kogemus ütleb, et läheb ikkagi sükka sekunditest kuni paari minutini ja tõmbab ikka väga ruttu nii-öelda valu tagasi. Nii et selles suhtes on jah hästi huvitav, et me ei saa öelda, et ta imendub 100%, aga kliiniline uuring näitab, et 99,98%. Ehk mis see teeb siis? Et see on üks kõige täpsema doseeringuga need pikotooted, mis üldse maailmas täna on. Olenemata staalselt igal pool, kõikidel teistel isegi toidul, ravimitel, toidulisenditel alati on soolestikku vaja. Aga Rimac on selles suhtes, ta nii kui sa teed selle lahuse valmis ja hakkad seda jooma, siis ta läheb juba läbi limaskesta, läheb makku, seal toimub enamus imendumisi ja see vesi, mis sealt natukene siis nii-öelda, kui jõuab seda Rimac'i sinna peensoolde, siis sealt võib-olla imendub ka natukene, aga tavaliselt ainult sealt nii-öelda peensoolu ülemises osas. Nii et sinna pärasoolde ta mitte kunagi tegelikult ei jõua. Nii et ülitäpne doseering. Ja tänu sellele, et sul on, tavaliselt öeldakse, et nii, see peab võtma 200 milligrammi, aga tegelikult võib-olla saad sealt heal juhul võib-olla mingi osa ainult nii-öelda kätte, siis nende nii-öelda pikotoodetega nii, mis sa koguse sa võtad, nii see ka kehaga nii-öelda kätte saab. Ja miks see pikomeeter siis nii oluline on? On sellepärast, et ta suudab minna läbi selle nii-öelda rakukanali. Ehk siis need ongi seal paari kolme pikomeetri nii-öelda suurused, ehk siis keha ei ole vaja mitte mingisugust energiakulu, et neid pikotooteid või siis mineraalained endas kehasse ja otse rakku saada. Ja kuna ta on tehtud sinna joonilise nii-öelda lahusesse, siis keha ei haara seda nii nagu teisi nii-öelda magneesiumi, et ta tegelikult ka jõuab otse rakku ja peaaegu 100% nii-öelda imendub. Sama vaadi, et ei tekita kõhulahtisust. Siin on hästi palju küsimusi, et oot, aga mingi hetke ju tekitab, kui nende rakud saavad täis. Jah, kui sa võtad korraga hästi suure koguse, kuristad sisse, siis rakud tõenäoliselt ei suuda vastu võtta, et siis ta võib tõesti jõuda sinna nende pärasoolde ja sealt tõmbab siis nende kõhu lahti. Aga siin on võimalik väga suurte koguste peale minna ilma, et üldse kõht kunagi lahti läheks. Ja alguses ma ka alati soovitan, kui inimesed on alustanud, alustage aeglaselt. Ja mis on hästi oluline, et kui sa manustad seda, et alguses küll mitte, et sa korraga ei kütaks seda kogu päevakogust enda sisse. Et esiteks see peab nii palju protsesse ja panebki väga palju protsesse käima, aga et rahulikult. Siis nagu enne ütlesime, et ei vaja soolestiku ja et seda peabki mõtlema, et neid närvivalusid asju peab igaüks ise proovima. Nii et Ameerikas on massöörid väga palju kasutavad riimäägi ja mineraalaine ja riimaiti samamoodi. Massaaži ajal teevad siis inimese selle nendega kokku ja mõtle inimene, kes ei ole varasemalt üldse magneesiumit või mineraalid korralikult niimoodi saanud, me ütleme, et tohutu lõigastumine on seal. Nii et Eestist oleme juba nii-öelda tagasi kuulnud head. Ja ma tean, et Eestis on hästi populaarne praegu liposoomne ja ta ongi parem kui tavaliselt nii-öelda toidulisandid. Aga küsisime ka siis, et võrdluseks, et mis siis Rimac'i ja ütleme selle tehnoloogia ja liposoomse vahe on, jõudsime täpselt samasse kohta vaja. Sul on soolestik vahel ja me ei tea. Ja enamus inimestel on soolestik nii paigast ära, et nad ei saa isegi, kui sa oled stressis, sul on see võitle põgene sees, egaselt midagi eriti ei omastu, sest kogu seedimine läheb tagant ära. Ja paljud inimesed tegelikult hea seedimine toimub ainult magades, kuigi peaks päeval töötama. Nii et see tehnoloogia, ma arvan, tehas arvas ise ka, et 10-20-30 aastat ei jõua keegi siia maani välja, et sellest nii-öelda tehnoloogiat teinud. See on ka see põhjus, miks nad ei ole seda ära patenteerinud. Nii et ja tänu sellele, et ta ei vaja soolestikku ja ta ei tee kõhtu lahti, ainukene magneesium maailmas, millega on võimalik minna suurte, ehk siis terapeutiliste kogusteni. Ja kui me vaatasime see 68 nii-öelda magneesiumi puuduse sümptomit, siis et neid nii-öelda elimineerida, siis inimene tegelikult peabki enda magneesiumi varu täis laadima ja sellest räägime nii-öelda lõpupoole. Ja mis see piko suurus siis nii eriline on? Ongi selles suhtes, et kui me vaatame täna siin nii-öelda seda tabelit, siin on pandud üks suur koelmeetrine, siis vasakul pool see 1 pm märk, mis seal on, see ongi piko suurus. Ehk siis elektron, mis on üli pisikene asi, ja näite, meil seal on väga õhutav, on see vesiniku nii-öelda aatom. Vesiniku aatom on 100 korda suurem kui piko suurus. Nii et ühe aatomile pikomeetri stabiliseeritud jooniline mineraalaine
ja miks ma ütlen, siin ei pannud seda ainult magneesiumi, sest et väga palju teisi tooteid on veel täpselt sama nii-öelda tehnoloogiaga ja nad imenduvad siis organismi efektiivsemalt kui mis tahes muus mineraalvorm. Sest igal teisel asjal peab keha kulutama tohutult energiat, et seda üldse saaks nii-öelda omastuda. Ja jälle jõuame sinna soolestikku, nagu soolestik on paigast ära, massiliselt on ärritanud sooresündroom, lekkiv soolesündroom ja nii edasi. Ja väga paljud, kes ei tea, näiteks lekkiv soolesündroom võib ka tulla sellest, et sa sööb piisavalt kiudaineid, sest et need bakterid ja see mikrobioom, mis on seal nii-öelda soolestikus toimub, sest kui nendel nemad söövad kiudaineid, ehk siis prebiootikumid, ja kui neil seda ei ole, siis nad hakkavad sinu seda soole nii-öelda mukkuse kihti või seda nii-öelda limaskesta nii-öelda sööma. Ja sealt võib tulla ka täpselt samamoodi lekkiva soole ilma, et sa isegi mingisuguseid, ma ei tea, hullud pidu paneks ja kogu aeg mingisuguseid ravimid võtaks. Nii et selles suhtes on hästi huvitav nii-öelda teada. Aga tänu sellele, et on jah, ühe aatomine pikomeeter, siis ta läheb täpselt sealt rakukanalist läbi ja kehal ei ole vaja üldse enda nii-öelda vaeva näha. Nii. Järgmise. Nii et siia me täna pikalt ei jää ja toote need tutvustused on slaidil lõpus, seda saab igaks pärast ise lugeda, aga RNA on jah siis välja töötatud kaalium, riimäg, riimait on siis mineraalainete kompleks, mis siis ka tegelikult see konkreetne riimait on hästi eriline toode, et ta ei ole ainult mineraalainete kompleks, vaid seal on 9 mineraalainet, mis käivitavad korralikult ja panevad tööle korralikult sinu kilpnäärme. Nii et me teame väga palju, et kõik räägivad joodist hästi palju, aga kui jood liiga palju võtta, siis ta hakkab vastupidi nii-öelda tööle. Aga kilpnäär, mis vastutab üle 50 erineva hormooni, see üldse korralikult töötaks, siis on vaja 9 mineraalainet, mis on riimandis kõik olemas. Ja inimesed, kellel on tohutu stress, läbipõlemine, ärevus, paanikahäired, rasedad, nii edasi, siis nendel kõigil on kilpnäärmed täiesti ära kurnatud. Siis on olemas nii-öelda kaltsium ja siis tsink koos vasega. Ja miks tsink plus vasega? See on nii-öelda uus toode, vana toode lihtsalt tsinkiga, aga tsink on nii-öelda viiruste muud asjade jaoks. Aga selle nii-öelda COVID-i pandeemia on siis inimesed lüüd seda tohututes kogustes. Ja tsingil on hästi oluline, et oleks 10 ühele vasega ühem. Ja siis nad vaatasid, et inimesed tegid liiga palju ja tegid nii-öelda uue toote, siis tsink vasega ja vask on ka väga oluline nii-öelda kehas. Ja nüüd jõuame järjest siis erinevate nende teemade juurde, millest saame põhjalikumalt rääkida. Et see sama asi, mis ma enne mainisin, see massiline väsimus, kurnatus ja energiapuudus. Ja siin on nüüd siis puust punaseks nii-öelda tabel olemas, kuidas rakkudes olevad mitokondrite sees, siis kus toimus siis nii-öelda eluenergia nii-öelda tootmine, üldse, et me midagi teha suudaksime, seda kolet kutsutakse ATP-ks. Tavaliselt isegi peaks olema seda ATP kaldkriips magneesium. Miks? Sest et 8 etapist, no siin on väga olulised, vaata, me räägitakse, et Q10 on oluline edasi, aga Q10 on täitsa lõpus, siis on vaja kindlasti ka erinevaid vitamiine, aga kui siit pilli pealt nagu kokku lugeda, siis 8 etapist 6 vajab magneesium. Aga kui enamus inimesi on tugevas või sellises kerges või keskmises magneesiumi puuduses, see on ka see põhjus, miks meil ei ole enam seda energiat. Ja tavaliselt, mida inimesed on näinud, ja see on nagu kõik räägivad ühes suust, kui nad on hakanud riimägi võtma, siis tavaliselt kulub umbes 6 aega. Täpselt samamoodi kui minul ja naisel, kui me esimest korda võtsime. Algul ei saanud mitte midagi aru, kaks nädalat, noh, mitte mingit muutust ei olnud. Ja kolmandana nädala lõpus, kui me hakkasime, ja me ei võtnud suuri kogused, ma ei teanud tol hetkel, et saab nii-öelda laadimist teha. Võitsime just 400-450 milligrammi päevas ja 6 aja lõpus tundsid juba wow. Mul ei ole enam seda kurnatust, et ma peaksin magama lastega nii-öelda, kui nemad magama läksid. Tavaliselt oligi kella 12-3 niin kõik kutupiilu magasid nagu nõtt nendega. Ja ainult kõsi jälle, kuidas, kui oli vaja mingit tööasju teha sellel ajal, siis oli käinud suur kann kohvi või isegi 2 tükki kõrvale. Nii et ma arvan, et see väsimus, massiline väsimus on ka tegelikult pannud suure nagu nii-öelda, massilise kohvi joomise. Ma tean, et väga palju inimesi ütleb, oi, ma joon maitse pärast, aga kui me tegelikult võtame päriselt, siis me joome tegelikult kohvi, et me saame mingisuguse ennast käima või meil fookusesse vaja. Ja tegelikult, mis kohvi teeb, tõmbab siin magneesiumist tühjaks, aga kurnab sugu neeru pealseid. Ja kui neeru pealseid on läbi,
põlenud nii-öelda või kurnatud, siis ongi läbi põlemine. Ehk siis keha on selles suhtes hästi, nagu, hästi imeline, et inimesed muutuvad siis tavaliselt apaatseks. Ja mida massiliselt täna pannakse, ma ei taha öelda väärdiagnoose, aga mõistetakse olukorda nii-öelda valesti. Ehk siis kui inimene läheb kurnatuna, apaatsena, sest et kui sa oled väsinud, siis sa muutud lõpuks apaatseks, lähed arsti juurde, siis mina ütles ka täna, et esimene loogiline mõistus ongi depressioon, läbipõlemine ja määratakse kohe ravimid nii-öelda peale, kuigi tegelikult on ainult puudu magneesium, mis taastaks nii-öelda siis nii-öelda need energiavarud. Ja jälle toon selle välja, et see võtab natukene aega, see ei tööta nagu sekundiga, et siin on ikkagi mingid nädalad vaja, et sa näeksid seda nii-öelda muutust. Siis hästi oluline teema, ma tean, et siin tuleb väga palju vastuolulisi teemasid ja D-vitamiin. Ja miks ma selle D-vitamiini siia välja tõin, siis see on nii oluline, sest et me kõik teame D-vitamiini kasulikusest, aga ma arvan, et mina näiteks olles väga palju tervise teemat uurinud ja ma arvan, et tuhandeid tunde läbi töötanud väga paljude erinevate arstide ja terapeutide materjale, siis doktor Käralin Viin oli esimene, kes tõi selle magneesiumi D-vitamiini sünteesi ja selle olulisus nii-öelda välja. Ehk siis siin on väga huvitav tabel, vasakpoolne rida, mis ülevalt alla tuleb, on siis, kui me lähme päikese kätte, saame D-vitamiini ja paremal pool on siis, kui me saame seda neid, kas siis võtame kuskilt toidust või siis võtame lisandeid nii-öelda juurde. Ja D-vitamiini sünteesimine, et keha suudaks seda üldse omandada, et suudaks selle nii-öelda sellesse vormi viia, et keha saaks seda üldse kasutada, on 13 etappi, millest 8 vajavad magneesiumi. 8 on siis see, kus sa saad päikesest ja 7 sammu on siis, kui sa võtad nii-öelda, kas sa sööd sisse või võtad nii-öelda, kui sa öelda toidu lisamine. Ja mis on hästi huvitav on see, et kui sul on vähe D-vitamiini, siis magneesium, kui see on vähe magneesium, siis D-vitamiini üldse ei omastu. Väga paljud inimesed ma kuulen, et D-vitamiini tase ei tõuse. Tegelikult peaks iga kord, kui sa võtma D-vitamiini, võtma ka magneesiumi juurde. See on nii oluline, sest see on see, mis aitab tal teha, kui enamus inimesi on tugevas magneesiumi puuduses, siis ongi see, et D-vitamiini ei omastu. Kui väga huvitav on see, et mina vanasti ka teadsin, et ei mingid tervise probleemid, hakkame suuri koguseid võtma. Ja väga palju, Eestis ei ole seda kuulnud, sest me oleme Eestis saanud seda asja nii-öelda rääkida palju, aga näiteks välismaal ka, et kui inimesed lähevad selle 10, 20, 30 tuhat IUD-vitamiini, siis tulevad need magneesiumi puuduse sümptomid väga kiiresti tagasi. Ja ma tean isiklikult paar inimest välismaal, kes siis võtsid riimägi, läksid nii-öelda selle laadimiskuuri peale, ehk siis varude täitmine ja kõik neidud läksid kohe paremaks minema ja isegi seal juba paari-kolme päevaga. Ja mingi hetk siis kirjutab, et kuule, et ikka päris nutuseks on läinud, et kõik need magneesiumi puuduse sümptomid tagasi olnud. Ja lõpuks siis uurimisega jõudsime sinna, et oli hakanud D-vitamiini võtma, mis oli 12-14 000 tühitud päevas juurde. Ja see tõmbas teda uuesti magneesiumist tühjaks. Nii et mida doktor Caroline Dean soovitab, ongi siis 2000-4000 IU-d päevas kasutada ja alati, alati koos magneesiumiga. Nii et D3 on väga oluline, sest aitab kaltsiumil imenduda, kuid väga oluline, et sa võtaksid alati ka K2 seda koos. D-vitamin peaks olema alati K2, sest et K2 on see, mis suunab kaltsiumi nii-öelda luudesse. Nii et D-vitamiin on ülioluline, kuid liiga palju seda võtta tõmbab siit magneesiumist veel rohkem tühjaks. Ja kui oluline on, siis ma tõin siit ühe slaidi välja. Siin on nii palju need uuringuid taga, et mida siis see D-vitamiini puudus tegelikult võib tähendada. Siin on neid autismigast, kuni rasvumine osteoporoos, rasedusest ja viirushaigustest ja depressioonist välja. Nii et ma ei ütle seda, et ärge võtke D-vitamiini, kindlasti võtke, kuid küsimus on pigem selles, et kui sa võtad D-vitamiini, siis võta mõistlikus kogustes, aga võta seda alati magneesiumiga, sest muidu lihtsalt teed endale tohutu karuteene. Ja minu kõige lemmik teema on hirmud. Ja miks ma selle hirmud siia välja tõin, on huvitava tabeli. Ma töötasime seda Life-keskust üle ja Life-keskust tegeleb siis Life Biofeedback seadmega. Ehk siis meil on võimalik vaadata erinevaid punkte, sagedusi,
siit te näete ka osad, mis seal on nii-öelda välja toodud, siin ei ole kõike hirmat. Ja meil on võimalik siis testida, kas see punkt on nii-öelda paigast ära või mitte ja meil on võimalik seda ka nupuvajutusega tasakaalustada. Ehk siis, kui inimene tuleb oma hirmudega sisse, siis kui meil on seal piisavalt aegas nii-öelda teha, siis me võime hirmud nii-öelda inimesed maha võtta. Samamoodi stressipunktid, kui sul on kurbus, ärevus, paanika ja nii edasi. Ja tänu selle biofeedbackine, ehk siis tänu live biofeedbackine ma jõudsingi tegelikult RNA toodeteni välja. Sest mul käis väga palju kliente, live keskus oli vist üle 500 kliendi ja mul oli läinud kas kolm või neli inimest, kellel olid ärevuse ja paanika punktid nii-öelda korras. Ja hirmud toodavad kõige rohkem stressi. Stress paneb sulle tööle selle võitle ja põgene, ehk siis neeru pealselt paneb hullult tööle. Ja siis on see, kui sul on võitle ja põgene, siis seegi, mida tagant ei tööta. Kuid hirmud on need, mis hoiavad siin elus kõige rohkem tagasi. Ja hirmud tekivad magneesiumi puudusest. Ja kelle tabel mul siin nii-öelda välja on toodud, on mul enda isa. Mul isa on 84 täna. Ja isal oli alati ärevus, paanika, hirmud, sundmõtted, kõik punktid ja räigelt ära. Ja siit ongi näha, need rohelised kastid näitab ära, mitu minutit on siis midagi tasakaalustatud. Ja nüüd isa hakkas, lõpuks saime sinna kaugel, et isa hakkas magneesiumi koos Remindiga, et see vitamiiniga võtma. Ja juba 3-4 nädalaga vanem inimene hästi rahulikult läksime alguses, sest et nii kui ta võttis 1 milli alguses, siis ta hakkas pearingi käima, nii ei saanud. Me alustasime ühest ilgast ja töötasime üles ja viimased 2-3 nädalat on ta siis võtnud 3-4 milli. Ja mida me panime tähele? Seda sama, mida ma näen kõikide nii-öelda biofeedbacki klientide peal. See hetk, kui nad on läinud Riimägi, Riimaidise mineraalainete kompleksi peale, siis esiteks need punktid püsivad kordades kauem paigas, aga näiteks juksed asjad nagu hirmud, enamus hirmud on meil nii-öelda siis läinud, kui nad juba paar-kolm kuud võtnud. Samamoodi ma näen aparaadist, et enamus sundmõtted on täiesti korras ja muidugi kõik kliendid on saanud oma ärevusest paanikast lahti ja absoluutselt kõik. Ja mul vanad kliente oli kokku 40 ja siis nii-öelda tänapäeval, mis me oleme näinud, 90 ja 100 peal läks lugemine ja sassi, kui me oleme neid nii-öelda referentsi juba nii-öelda saanud. Aga hirmud hoiavad siit kõige rohkem tagasi ja see on nii lust näha ja Katrini kliendid on ka siin tagasi siit annud, et tõesti võtab hirmud ära. See võtab natukene aega, aga miks mind see paneb kõige rohkem nii-öelda silmas ärama, sest et kui sul on hirmud maha võetud, siis inimesed hakkavad tegutsema. Nad suudavad hakata ei ütlema, nad suudavad hakata ennast esikohale panema. Ja kõige suuremad nii-öelda need ärevuse ja paanika tekitajad on liigne kaltsium, hirmud, sundmõtted ja stress. Ja need on kõige suuremad nii-öelda need käivitajad. Nii et kui sul on hirmud sees, siis see näitabki seda, et ma ei saa öelda, et nüüd 100% kõik hirmud ära võtab, aga kui me seda tabelit praegu vaatame, siis rohelisega olid need mitu minutit me ennem tegime, tasakaalustasime ja nüüd 2 päeva tagasi tegin isal ja ma olin nagu täiesti üllatunud, sest ja see oli minu jaoks nagu nii suur samm, sest ma tean oma klientide pealt, me oleme ära saanud, aga et isal ka, me vaatasin sundmõtted, et peab kõik korras, mingid üksikud punktid. Aga näete, eelmine kord oli, mis me eelmine kord tegime, see oli vist 4 kuud tagasi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 hirmu paigast ära. Ja nüüd, kui me tegime 1, 2, 3, 4, 5 tükki, meeletu, meeletu shift. Et selles suhtes mõtlengi, et hirmud hoiavad kõige rohkem nii-öelda inimese elus tagasi. Ja mis oli hästi huvitav, oli see, et teadlased on ka välja uurinud seda, et kui, mida nad avastasid, et aju magneesiumi sisalduse tõstmine aitab, ja nemad tegid mõelgi loomade peal, kaasa rottide hippokampuse sünaptiliste plastilisele ja tõhustab nende mälu ja õppevõime. Kuid samas, mida nad avastasid, oli see, et hirmu mälu taandumise säilimisest ilma algse hirmu mälu suurendamata, kahjustamata või kustutamata. Nii et selles suhtes on nagu, ma arvan, et kui inimestel saad hirmud maha, ta hakkab niimoodi toimetama ja seda me oleme täna Eestis näinud hästi paljudel. Nii et samamoodi, mida mina masina pealt näen, on sundmõtted. Väga paljud inimesed võin täna öelda, isegi ei tea, mis asjad sundmõtted on. Ja ma just käisin siin paar päeva tagasi tegema sellel kliendil ja me tegime vist 2 tundi.
tegime sundmõtted , ta alustas küll riimängiga , aga seda võttis 2 päeva . ja mida me nägime , oli see , et kui seanss lõppes , inimene vaatas tuima näoga otsa , ütles , et täiesti uskumatu , pea on nii tühi . ta ei saa aru , mis toimub , vaata selles suhtes , et noh , kui sul on kogu aeg , vaata , mingid muremõtted , rahamõtted , kuidas ma hakkama saan , kogu aeg vaatame neid uudiseid , sealt tuleb kogu aeg negatiivsus , see kõik mõjutab meid ja meeletult  ja me võime küll , mina olen hästi palju ka neuroteadust õppinud tänu sellele biofeedbackile , siis me võime küll öelda , et me ei võta seda sisse , aga iga negatiivne uudis , iga negatiivne inimene , iga negatiivne mingisugune lause , see salvestab sulle ja mida rohkem seda kuuled , siis ta paneb vaikselt hirmud nii-öelda tööle ja tekib tohutu stress . nii , ja väga suur teema ongi stress selles suhtes , et magneesiumi puudus , vot siin ongi , magneesiumi puudus võib põhjustada igasugune stress-trauma ja samamoodi vaimne , keemiline , emotsionaalne stress , et need kõik annavad nii-öelda nagu hoogu juurde . ja kui nii , kui sa oled stressiseisundis , siis keha hakkab tootma seda nii-öelda adrenaliini juurde sulle . nii et selles suhtes jah , et ta nagu sihuke stressiseisus , sa oled nagu nii surnud ringis , et ta ühest küljest paneb jälle sulle adrenaliini juurde , siis tuleb ärevus , nii et ärevuse kliendid on tegelikult tohutu siuksed , kuidas öelda , surnud ringus , kuidas ei saa välja . nii et meil käis seal biofeedbackis väga erinevaid nii-öelda inimesi . ja neil kõigil olid sama teema , et me saime küll ilusasti kõik maha , aga mingi hetk nad tulid tagasi . täna ma saangi aru , et probleem oli selles , et neil ei olnud piisavalt nii-öelda magneesiumi . me saime super tulemusi , mõnel jäid väga hästi püsima , võib-olla isegi elu lõpuni , aga mingitel inimestel tulid nii-öelda need tagasi , nad tulid siis 6 kuu pärast või aasta pärast nii-öelda uuesti oma nende sama probleemidega . stress ka kurnab su neerupealsed ära , nii et sealt tekib ka siis nii-öelda see ärevus , paanika , läbipõlemine , et ja kui sa oled stressiseisundis , siis jälle uriini kaudu läheb väga suur kogus magneesiumi välja . nii et ja täna mõtleme , kellel meil ei ole stressi . nii et mida ma olen ka klientidele hästi palju soovitanud , on see , et paneksid võib-olla kinni uudised , igasugune sotsiaalmeedia , raadio ja nii edasi , teeks katse . see ei pea olema kuu aega , aga võtaks niimoodi kasvõi nädal või 2 või 3 , noh , nii kuidas keegi saab . ja iga kord , kui klient tuli tagasi teraapiasse ja ta oli teinud seda , siis esimene sõna , kui ma talt seda küsisin , et kuidas tal läks , esimene sõna oli uskumatu . sest et see igalt poolt see melu , mida me kuuleme ja näeme , AK-s ka , nii kui käima paned , kõik on negatiivne . spordi , noh , ma just spordist ei räägi praegu , aga enamus on ikkagi nii-öelda negatiivne . ja minu meelest ka stress on üle kasutatud sõna , sest me kasutame seda iga päev , iga jaoks see tähendab võib-olla midagi teist . aga nagu jälle , keha ei saa aru , mis stressiga on , on see füüsiline , vaimne , emotsionaalne ja keemiline stress . nii et ta on üks parimaid stressi alandajaid , mida ma enda puhul ja klientide puhul ja vanematele ja sõpradele ütlen . see võtab natukene aega , aga mingi hetk , kui sa teed seda magneesiumi nii-öelda laadimiskuuri , siis mingi hetk tekib sihuke nii chill tunne sisse , ma ei oska seda kirjeldada , see ei ole nagu , see on lihtsalt niimoodi , et mis iganes sulle elu sisse kütab ja siis paneb ikka täiega . ja mul eelmine aasta oli nagu nii hea katsenäide , üks raskemaid aastaid vist üldse viimase 20 aasta jooksul . kõik , mis läks nässu , läks nässu . aga ise oled , siis paned seda , noh , siis mul läks suuremaid koguseid magneesiumi päeval . aga sa ise muutud nagu nii rahulikuks ja nüüd okei , selge , läks nii , nii . aga sul on , tekib see võimalus ja soov , sa pead edasi minna , mida inimesed on ka öelnud , et tohutu teotahe asju ära teha . kas see on nüüd depressiooniga seotud , kas see on õnnehormooni tootmisega , sest need mõlemad on seotud magneesiumiga , ma ei oska öelda . aga väga paljud ütlevad jah , et tohutu stressitaluvus on tekkinud . Vahet ei ole , mis see elu sulle toob , ise oled , jääd ikkagi väga rahulikuks , ei hakka närvitsema , ei hakka stressima selle pärast ja see annab sulle võimaluse neid asju väga mõnusalt nii-öelda lahutada , nii-öelda lahendada . nii et jah , stressi kõige parem nii-öelda võitleja või selle nii-öelda maandaja või selle stressi taluvuse tõstja , et sa suudad suurele stressile vastu pidada , jälle magneesium . siia väga pikalt täna ei jää  ärevus , paanika , panin siia väga konkreetselt , mis tooted on parim komplekt ja millega ma ütlen tänaseks 99,99% need inimesed , keda mina tean tänaseks üle 100 , ise kaasa arvatud , mina olen üks väga suur ärevuslik , nii kui alati , kui mingi
asjad ei läinud nii, nagu nad pidid minema, siis mul tõmbas ikka mõnusa vibra sisse. Õnneks mul oli masin, millega kohe see nii-öelda maha võtta. Täna ma masinat ei kasuta, sest et viimased 7 kuud on need punktid kõik ideaalselt olnud, ärevuse paanika. Aga siin on väga lihtne, kellel on ärevus, eriti veel ma väga palju, et meil käisid lapsed, no kõigil lastel, ärevus, paanika, sundmõtte, hirmupunktid ära, nagu üks sama pilt. Siis C-vitamiin, seal on veel kaalium sees, siis riimait, mineraalainete kompleks ja riime, üks kõige parem ärevuse paanika kombo. Ja ärevusest vabaks raamat on ka olemas, selle saab tasuta enda alla laadida, mingi hetk tuleb paperkandjale, aga mida ma võin öelda siin? Väga paljud inimesed, kes on pikaajalised ärevuse, nii-öelda ärevuse käes ja paanika hoogude käes, sest et väga paljudel on ärevus, aga nad ei saa sellest aru või nad on nii harjunud sellega, et nad ei teadu, mis tähendab ilma ärevuses olemiseta. Ja tavaliselt, kui sa tunnad ärevuse ära, kui sul ei ole ärevus ja paanika hoogused, sest see on see koht, kus inimesed tavaliselt märkavad seda esimest korda, siis on selline rahutu tunne või sul on kogu aeg selline siin südame piirkonnas või selline kolmnurga juures on see selline pinges tunne. Ja need, kes on ärevuses, nendel on ka kilpnääre nii-öelda täiesti läbi. Et sellepärast ka see reemait ja C-vitamiin, sellepärast, et iga kord, kus sa stressis, siis stressiseisundis keha kasutab kõige rohkem C-vitamiini ja magneesiumi. Nii et nüüd saame aru ka, et suure stressist tulebki ärevuse paanika lõpuks. Nii et väga hea raamat ärevusest vabaks lugeda, siin on hästi palju näite, et sa toob kõik välja, millest need asjad tekivad, see on üle 20 erineva asja, et ei ole ainult stress, seal on nii palju muid asju, mis seal väga on ja siis toob väga palju erinevaid lahendusi lisaks veel riimängile, mida inimene saab igapäevaselt teha, et oma ärevuse ja paanika nii-öelda nulli viia. Aga tänaseks võin küll öelda, on referents inimesi, kes saavad paari kolme päevaga selle ärevuse maha, aga üldiselt ma võin öelda, et 2-3 kuud võtta suuremaid koguseid ja võin öelda 99,9% inimesed saavad ärevuse paanikat nulli. Nii et laste puhul ka, ma ütlen, nii palju näen seda ärevust. Ja kuna meil käisid kliendid, kes lastega, et lapsed pissisid alla ja olid väiksemaid, suuremaid lapsi ja ja mis punktid me siis selle biofeedbackis ära tegime alati, olid ärevus, paanika ja hirmud. Ja mida Riimäk teeb, ärevus, paanika ja hirmud võtab maha. Nii et saab täpselt sama tulemuse võtta neid toidulisandeid või siis võtta seda nii-öelda sagedustega. Nii et sellest, et see on hästi huvitav, kuidas mingisugused emotsioonid on meie sisse talletanud. Ma ei ütle, et Riimäk lahendab kõik probleemid ära, aga ma arvan, et 30-50% klientides, kes meil käisid, lahendavad tegelikult paari tootega need samad asjad ära ja need jäävad ilusasti püsima ja korda. Unetus, magamatus ja insomnia. No ma arvan, et väga paljud kaasarutud ise vanasti võtsime seda und nagu iseenesest mõistetavale. Ja kui sul on juba, see on minu mõelest üks suurimaid probleeme, ma ei tea, kuidas pealtvaatajatega on, aga väga paljud kurdavad seda. Eriti olles nii-öelda tervise maailmas, siis väga paljud inimesed, kellega mina olen kokku puutunud, kõigil on nii-öelda une nii-öelda probleemid. Ma vaatasin, keegi tõstis käe, et ma selles suhtes kirjutage sinna chati need nii-öelda küsimused, siis me lõpupoole vastame kõikidele küsimustele, kui ma muidugi oskan. Loodan, et oskan. Nii et kui sul on magamatuse nii-öelda probleemid, siis see näitab kohe, et sul on kehas vähe nii-öelda magneesiumi. Ja päris paljud trendid on meil öelda, et aga ma võtan magneesiumi, ikka on unepuudus või ka ütlevad ka see, et ma võtan magneesiumi. Ma rääksin ühe noore emaga ja ta ütles täpselt samad unetus ja krambid. Ja ma küsin, kas ta magneesiumi võtab ja juba 2 aastat võtnud. Ja ütlesin, et järelikult ongi, et kes ei saa sealt magneesiumit piisavas koguses kätte või võtab vale magneesiumi. Läks riimägi peale üle, unekvaliteet tõusus vast 3-4 päevaga ja samas kadusid ka kõik krambid täielikult ära. Nii et ta võttis juba 2 aastat teadlikult magneesiumi, aga need olid vist tableti kujul aptekist, nii et me seda brändi osalt öelda ei mäleta. Nii et magneesiumil ja magneesiumil on väga suur nii-öelda vahe. Ja siin ma tõmin ka mõnesugused näite, need on tegelikult rohkem, nii et mis tegelikult mõjutavad meie uneseisundid. Ongi igasugused, kofiin on vist number 1. Kofi läheb tavaliselt, kofiin läheb verest välja sõike 12 tunniga. Nii et kui sa omikud teed ühe tassi kofi, tundub see on okei. Kui sa juba kell 2 jood, siis see tegelikult juba mõjutab sinu und.
ja tavaliselt vist , kui ma nüüd ei eksi , siis oli vist 24 või 48 tundi , kus ta üldse täiesti välja läheb nii-öelda kehast . nii et kohvi on , ja no vaata , kui niisugune paradoks , joome kohvi , et saada energiat ja samas see võtab meil veel rohkem energiat ära , siis muidugi igasugune alkohol , rämpstoit , südamehaigused , tohutud jalad , igasugused valud või ütleks pigem kroonilised valud , hormonaalsed igasugused muutused , depressioon , mälukaotus , ärevus , refluks , ATH , noh , see on väga palju asju , mis sind nii-öelda mõjutab . nii et väga paljud ka võtavad kaabat , keha toodab ka ise kaabat ja ta on ka väga hea nii-öelda ärevuse nii-öelda vastu ja kuidas öelda siis , ta on ka põhiline neurotransmitter närvisüsteemis . kuid kui sa võtad magneesiumit juurde , kui su kehas on piisavas koguses magneesiumit , siis ta võimendab nii-öelda seda gaama nii-öelda toimet . nii , vaatame edasi siit . diabeet kaks , jälle väga pikalt siin täna ei keskendu , sest meil tuleb täiesti nii-öelda diabeedist raamat tellitakse ära , kindlasti ka selle aasta sees , tuleb eesti keelde . ja nagu me teame , siis diabeet on tegelikult massiline , aga mis ka raamatust välja tuleb , on see , et seal ei ole ainult diabeet kahest , et seal on diabeet üks , diabeet 1,5 , diabeet 2 , diabeet 3 , diabeet 4 . tegelikult neid on vist tänaseks isegi rohkem erinevaid , mida nad nii-öelda teavad , aga üldiselt inimesed teavadki põhiliselt diabeet 2 . aga ka diabeet 1 on tegelikult päris nii-öelda levinud . nii et magneesium on vajalik insuliini tootmiseks ja selle sekretsiooniks  ja miks ma panin siia alla vasakule nurka , panin hästi paksult ja boldina . kui me vaatame selles suhtes , et kui palju magneesiumi molekule on vaja , et näiteks üks glükoosi molekul nii-öelda ära töödelda , et ta suudaks seda nii-öelda omastada , 28 magneesiumi molekuli ja fruktoos , mis on inimesele kõige meeldiv , noh , see on see meie juba alla kodeeritud meie nii-öelda sinna reptiili aju  siis , et igal pool , kus on fruktoos , siis kohe see maitseb väga hästi ja inimene tahab seda saada nii-öelda , siis selle jaoks on 56 magneesiumi aatomit vaja . nii et suhkur ja süsivesikud on kõige siuksemad , nad on olulised , nad on vajalikud , aga kui neid liiga palju võtta , siis nad tõmbavad meid sõna otseses mõttes magneesiumist tühjaks . ja kui me vaatasime sellel minu jaoks , mida ma täna siia ei pannud , aga mis on ka tegelikult sihuke hästi hingelähedane teema , kuna endal ka kaks väikest last kodus , hambaste nii-öelda seisukohalt ja hambaaugud ja hambakaaries , siis kui me teame täna , et 70% magneesiumist asub luudes ja hammastes , aga kui inimene on tugevas magneesiumi puuduses või keskmises , siis me hakkame ka tegelikult , noh , seal on toitained ka mängivad rolli , et mitte ainult magneesium , aga nüüd me hakkame aru saama , miks meil tekivad hambaaugud , miks meil tekib hambakaaries  et see on ühest küljest jah , see , et me sööme ka suhkrut , aga teisest küljest , siis suhkur jääb sinna ja toidab baktereid nii-öelda seda kaaris . aga teise külje , kui me vaatame , on siis see , sest see liigne süsivesik tõmbab meid nii-öelda magneesiumist tühjaks . ja kui sa vaatad täna noori lapsi , on ju , noh , see ATH , kogu see tähelepanu , kõik see , see on nii massiline täna . mõtlen ka , et vist enamus lastest , kes meil käisid teraapias , siis noh , käisid ATH-ga . no aga kui ma vaatan ATH poole , on ju , ja vaatasime nende aruandeid , mida me näeme laste puhul ? sundmõtted paigast ära , ärevus paigast ära , siis on hirmud paigast ära , paanikapunktid paigast ära ja kui täiskasvanul on ka siuksed punktid paigast ära , tema ei suuda keskenduda , aga lapsest me eeldame , et ta suudab keskenduda . nii et selles suhtes ja mida veel seda hüperaktiivsust põhjustab , on liigne see süsivesikud , et see ei ole ainult see , et ta tõmbab magneesiumist tühjaks  aga ta kurnab ära sinu pankrise , kes ei suuda enam pärast korralikult süsivesikuid lagundada ja sealt tuleb väga palju sellist nagu raevu , viha , hüperaktiivsust . nii et mis siin aitab , on see , et kindlasti süsivesikuid vähendada , vaadata neid mõistlikus koguses . noh , samamoodi kui me vaatame , et okei , puuviljad on tervislikud . no aga kui sa puuvilju palju sööd , on ju , noh , ma ei tea , siin osad taimetoiduga , kes on , et ta ütleb , et see 15 banaani päevas , kui sa arvutad selle kokku , palju sa tegelikult süsivesikuid saad , siis see ületab igasuguse nii-öelda normaalse koguse ja see täpselt samamoodi tekitab lõpuks sulle nii-öelda diabeedi nii-öelda seisundi tekkimine . nii et jah , diabeedi raamat nüüd tuleb , aga täna me teamegi , et diabeet 2 on puhtalt magneesiumi puudus . nii igasugused energiaravid  miks ma selle sisse tõin , on see , et ma olen ise väga palju erinevaid teraapiaid õppinud , barsist kuni siin biofeedbackini nii-öelda välja , kõik , mis siia maha peale läheb .
ma ei ole küll siin akupunktuuri ja muid asju nii-öelda õppinud, aga energiaravi ei saa korralikult toimida, kui sul kehas ei ole piisavalt magneesiumit ja ka teisi nii-öelda mineraalaineid. Ja siin on välja toodud siis see akupatuur, spars, maandamine, manuaalteraapia, igasugused magnetilised ja elektrilised energiaseadmed. Ja ma panin ka siia biofeedback ja neurofeedback. Ta otseselt ei ole energiaravi, ta on tegelikult sageduste peal põhil töötav. Küll aga, mida me täna näeme, ongi see, ja mida ma kuulsin ka ja olen suhelnud teiste nii-öelda biofeedback terapeutidega teistel maailmas, nemad ei tee ennem üldse mingisugust biofeedbacki või neurofeedbacki, kui nad ei ole annud riimägi ja riimaldi segu umbes veerand tundi või 20 minutit enne teraapiat. Miks? Sest et magneesium on kõige olulisem mineraalaine, nende rakkude vahel info üldse liiguks. Ja kui seal info ei liigu, siis inimesed ütlevad, et neil on pea udus, ta ei suuda keskenduda, mäluprobleemid ja nii edasi. Nii et energiaravi saaks üldse korralikult töötada, siis on vaja korralikult täidetud elektrolüüte varusid. Ehk siis ei tähenda ainult magneesiumi, aga kaltsium, kaalium, naatrium ja kloriidi varud. Nii et selles suhtes on me täna ka näinud, et see ka nii-öelda töötab. Tavaliselt teisel nädalal inimesed ütlevad, kui nad on hakkanud riimägi võtma, et tohutu selgus on tekkinud. Ehk siis see, kuidas öelda, see siil udus olek on nii-öelda ära kadunud ja mõte on hakkanud väga hästi jooksma. See on tavaliselt, mis seal taga on. On siis kas pärmseen on vahama läinud, kui tekib selline tohutu uimasus, siis aru, mis toimub, või siis ongi magneesiumi nii-öelda puudus. Nii, võtame järgmise. Seda ei olnud nüüd selles 68 pluss olemas, aga see on minu jaoks juba 69. Me tegelikult on siin epilepse ka, aga seda me täna siia nii-öelda ei pannud. Aga seedensüümide puudulikus ja olles nüüd ise seedensüümide nii-öelda teeraja ja seal infoteeraja Eestis, juba siin 7 aastat tagasi, kui me tulime nii-öelda seedensüümidega turule. Tol hetkel keegi mitte midagi sellest ei teadnud, sest oli, vaatasin päevalehes ja kuskil kokku oli 3 erinevat artiklit. Oli vist üks brand nii-öelda Eestis ja me olime siis nii-öelda teine. Täna vist neid juba üle 20 või 30 erineva. Aga mis minu jaoks üks kõige suuremad vau-efekte peale nende hirmud ära kadumise ja sundmõtete ja ärevuse paanika ongi seedensüümide puudulikkuse taastamine. Ja mis on hästi huvitav, väga paljudel inimestel, nagu on siis pidutsemine, stress keskkonnast nii edasi, on tänu sellele on tekinud madal maahappeseis. Ja kui sinul on madal maahappeseis, mis on massiline, ja väga paljudest inimestest, kes arvan, et neil on kõrge maahappe, siis tegelikult on madal. Ma arvan, see on isegi suhe 10-1, et inimesed, kes arvan, et neil on kõrge maahappe, tegelikult on madal. Ja miks nad niimoodi arvad, on see, et see sümptomid on sama. Ja seedensüümid siis vastutavad sellest, et toit suudaks keemiliselt mikrotasandile nii-öelda ära lagundada, et keha saaks toitained kätte. Ja seedensüümide puudulikust, mis me siis tavaliselt näeme, ongi selline puhitused, kaasid, noh, see on nagu number üks, toidutalumatus, samamoodi väsimus peale sööki. Ja mis siis huvitavat hakkas toimuma? Tulime siis RNA brändiga välja ja mingi hetk hakkavad inimesed vaikselt kirjutama. Algul kõrtab üks. Pole tükka aega nüüd seedensüüme ostnud, mis põhjusel ma ei teanud, ja, aga proovisime tee magneesiumit. Ja olen nüüd juba 3-4 nädalat kasutanud, mõni seal isegi kauem, ja küsitakse, kas siin on mingisugune seos, et ma söön toite, noh ikka vahetan tahan mingisugused asju, mida sa tead, et sulle ei sobi, aga noh, kui sulle seedensüüme on, siis ikkagi proovid. Ja mida inimesed avastasid, ja see on nüüd massiliseks juba läinud, nad saavad süüa neid toite, mida nad enne ei saanud, ainult seedensüümidega, mida nad said enne. Ja ei teki puhitusi kaasa seda raskust tunnet peale sööki. Ja hakkasin kohe uurima siis, noh, tead, kui juba 3-4 inimest on kirjutanud, siis minu jaoks huvitav teema, seedensüümid on nagu minu sükka nagu teine kõige suurem sükka südamelähedane asi. Ja küsisin siis doktor Kärana liinilt, et kas see on kuidagi seotud, ja põmm saates kohe nagu pika artikli, ja siis vaatasin, et päris huvitav. Magneesiumi on üks põhiline, kuidas öelda, mineraalaine, mis aitab toota korralikult maahapet. Ja kui sul on madal maahape, siis see näitab juba, kui sul on refluksid, näitab, et sul magneesiumit ei ole piisavas koguses. Ja enda kogemuse põhjal ütlen,
ei ole saanud süüa 5 aastat sealiha. Ja tegime toidutalumatse testi ära, täiesti punane, no nii punane kui üldse olla saab. Kas see oli histamiin või mingi muu asi, histamiini ma täpselt ei tea. Ja tänu nendele kirjadele, mis me järjepidevalt saime, ja kuna mina olin ju võtnud juba eelmise aasta vist mingi algusest, vaikselt juba alustasin jaanuarikuus, siis noh, ikka vahete vahel vaatad, et noh, mina olen siis alati, kui sealiha tehakse, sealiha vorstid, mis iganes praadid, kotletid, mina alati, noh, mina olen see, kes ei söö, ma olen siis loomaliha või linnuliha. Ja siis mingi hetk mõtlen, et kusat küll, proovin ka. Võtsin siis matsimoka seda mingit sealiha vorsti sealt ja tunnen, mitte midagi. Päris huvitav. Läks siis mingi paar päeva veel juurde, proovin veel, jälle mitte midagi. Ja nüüd on nagu see seedelsüümide võtlik, kui vanasti oli hästi korralik võtja, siis nüüd on nagu väga suksaks nii-öelda lohakaks muutunud. Nüüd ma tean, mis ta kõik teeb, et ma nüüd olen nagu korralikult järje peale tagasi saanud. Aga mida ma avastasin, oli see, ja minu jaoks kõige suurem test oli see, et noh, kui sa veel mingisugust liha toodad või sellist vorsti said veel niimoodi kuidagi süüa, ja minu jaoks oli see, et iga kord, kui ma sealiha sõin, siis see tõmbas siukse valud kõhusse ja hommikul krooksusid, tuli see nii-öelda gaasid välja. Ja väga paha oli, isegi niimoodi öö läbi higistasid ja toit ei seedunud, liha ei seedunud korralikult ära. Ja minu jaoks kõige suurem test oli siis, kui ma võtsin puhta sealiha nii-öelda filee ja hakkasin seda sööma ja teatama, et ma ei võtnud isegi seedel sööma. Ja nii hea on olla. Nii et ma olen saanud selle tagasi, et ma saan sealiha süüa. Ja mida siis, ma olen 7 aastat võtnud seedel sööma, aga seedel süümid on parimad abimehed. Ma vanasti ei saanud mitte midagi süüa peale kanarinna filee. Ja salati. Nii et see võimaldus mu kõike muid asju hakata sööma. Kuid mis minu jaoks hästi huvitav, mu maa hape on korda läinud. Seda seedelsüümid korda ei teinud. Ja vaadata seda raamatut, siis te näete, et on väga puhtalt ja selgelt kirjutatud, kuidas need omavahel nii-öelda seotud on ja mis selle magneesiumi on juurde maa, et maa hape nii-öelda tasakaalustatud. Ensüümid on muidugi väga kuumatundlikud. Nad hävinevad, hakkavad hävinema 40 plus kraadi juures. Samasoodi, miks seedelsüümid on tegelikult väga kasulikud, sest et varasemalt niimoodi magneesium ei olnud minu kätte saada. Ja iga kord, kui sa oled stressi seisundis, läheb kohe see võitleja põgene kehas tööle, ehk siis kogu keha, see nii-öelda verevarustus läheb lihastesse ja seedimine kukub tagant ära. Nii et alati, kui inimene on stressi seisundis, siis keha ei suuda tegelikult toitu seedida. Ta mingil süsteemil nii-öelda töötab, ta päris niimoodi lukku ei lähe. Aga enamus see kogus funksioon kaob taga ära. Ja seedensüümid tegelikult aitasid siis sellele nende kaasa, et nad tegid eelseedimise ära ja keha ei pidanud sinna koormust panna, seda ei pandi, sest kogu energia ja vere varustatakse mujale. Sest ega kui sa ohuga kokku puutud, siis vaevad seal aega on rahulikult istuda ja seedida nii-öelda. Ja väga paljud inimesed täna ongi, nagu ma ennem ka ütlesin loengu alguses, tegelikult hea seedimine on ainult öösiti, kui nad tegelikult magavad ja kui ka siiski. Nii et ma ei ütle, et seedensüüm üldse vaja ei ole, aga minu jaoks täiesti suur nii-öelda wow-effekt, et ta taastab maa happe ja tänu sellele ta taastab ka selle signaali, et siis see keha suudab korralikult seedensüüm hakata nii-öelda töötama. Nii et ja seedensüümid, miks nad nii olulised on nüüd see, et ütleme niimoodi, et mida meie nägime oma selle 7 aasta jooksul, et inimesed, kõik, kes proovisid kaalu langetada, ja eriti alati just inimesed 30 plus, 35 plus, kes üritasid kaalu langetada või seda langetatud kaalu nii-öelda hoida, siis kui nad ei võtnud lisaks seedensüüme, siis see oli väga raske neil. Eriti see hoidmise faas ilma, et nagu mingi tullut ei piiraks ennast. Nii et me tegime siin mitme dieedi nii-öelda grupiga koostööd ja me nägimegi, sellel ajal, kogu dieedi ajal, kui nad võtsid seedensüüme ja ka peale seda, kui dieet oli nii-öelda läbi, siis kaal jäi ilusasti püsima. Nii et vaata, kui oluline on see, et sul maa hape on korras, sest siis sa ka suudad kergemini kaalu numbrit hoida ja ka kaalu langetada. Nii et selles suhtes hästi huvitav nii-öelda minu jaoks. Ja nüüd siis, ma ei ütleks, kuri kuulus, aga ka kaltsium ja magneesium nii-öelda see põhimäng. Kaltsium on ka väga paljude nende terviseprobleemide üks juurpõhjuseid. Ta on ülioluline, ilma selleta on väga suured terviseprobleemid, kui seda liiga vähe on. Kuid probleem on see, et me oleme nii üle kalfitseeritud. Vanasti inimestel oli see, et see suhe peaks olema nende üks ühele, aga tänapäeval see suhe läheb isegi, ma kuulsin, doktor, 16 ühele, 10 ühele. Ja magneesium on ainukene mineraalaine, mis võtab kaltsiumi hoida vedeval kujul. Ehk siis kaltsium
Liigtarbimine on üks peamisi põletike põhjuseid kehas ja magneesium on kõige parem põletik parandada. Aga mis siin tegelikult tagana on see, et kui ei ole piisavas koguses magneesiumi, siis kalsium muutub nii-öelda tahkeks, ta ei ole enam vedelal kujul ja ta hakkab igale poole ladestuma. Dr. Kärane on viinud, et see on massiline usas, kuidas pannakse väärdiagnoosi selles suhtes, et näiteks naiste ja rinna tehakse see tomograaf ära ja leitakse mingisugune tükk. Ja kohe pannakse sinna nii-öelda diagnoos, et kas siis lõikusele või siis keemiaravile, ja mis tegelikult tuleb osades juhtudes välja, et see on lihtsalt liigne kalsium, mis sinna on kehale jääb. Ja näiteks võtame selles suhtes ka, et kalsium tõmbab lihasid kokku, magneesium lõdvestub, nii et nad on nagu sünergias ja nad peavadki nii-öelda korralikult töötama. Ja kalsium annab ka rakku sisse selle potentsiaali, et noh, mingisugune asi nüüd hakkab tekkima, kas seal on siis valmisolek mingisuguseks infovahetuseks või täpselt samamoodi, et see lihasel on see valmisolek. Ja kui seda magneesiumit ei ole, tegelikult kalsiumi ja magneesiumi suhelist, magneesiumit on 10 000 ühikut ühele ühikule kalsiumis ja magneesium on see, mis hoiab need kalsiumi kanalid kas siis kinni või lahti. Ja kui liiga palju kalsiumit läheb rakku, siis tekib see tohutu potentsiaal, aga ei ole magneesiumit, mis selle kinni sulaks, seal tekib ka nii-öelda ärevus läheb nii-öelda käima, siis tekib siuke meeletu potentsiaal. Nii et kalsiumi ja magneesiumist saate väga pikalt lugeda sellest magneesiumi raamatust, sest see on nii oluline, toob nii palju punkte sealt nii-öelda välja. Ja liigne kalsium, eks siis tekib kalsifitseerimine. No võtame kohast kõhukinnisus. Me vaatame jämesoolt ja see perestaatika, mis lükkab seda soolestikku edasi. Kui sul on piisavalt magneesiumit, mis kalsiumi on vedel kujul, siis sul see soolestik töötab filigraanselt. Aga kujutad sa ette, kui sul on liigne kalsium, soolestik on sellega pealt kaetud ja ta ei liigu enam korralikult, võib-olla 4-5-10 korda aeglisemalt. Nii et mina mõtlesin alati, et see kõhukinnisus on alati, kas siis liigne veejoob, liiga vähe vett juua, kas siis on liiga vähe kiudained, kas siis ei ole liiga vähe probiootikumid või seedensüümid. Et seedensüümid aitasid väga paljudel inimestel, kellel kõht kinni ja aitasid kohe tööle. Täna me näeme, et enamus inimesed saab ka magneesiumiga täpselt seda sama tulemine. Ja kui kalsium ladestub neerudes, siis täna moodi tekivad neerukivid ja täpselt samamoodi ka mitte neerukivid, vaid ka siis need, mis teine olid, neerukivid ja sapikivid, täpselt samamoodi. Ja täna on väga lihtne näha Eestis ka paar referentsi suuri koguseid magneesiumi 1200 milligrammi päevas, 2-3-4 nädalat ja läinud. Ehk siis ta lahustab selle liigse kalsiumi ära, läheb vedelale kuju, neerukivid kaovad ära. Ja vaatasin väga raske, ütleme, kui ma uurisin neid, kuidas siis, mis lahendused täna siis arstide poolt on, ega ei olegi head. On mingisugune ravim, mis on ülikallis ja kestab 6-12 kuud. No, nende neerukivide käes 6-12 kuud on ikka päris kallim, on päris julm. Samamoodi need limaskesta ladestumised ei teki seda täielikult lõdvestumist, samamoodi kui sul põie limaskest on kaltsiumiga, mis osad inimesed teab väga tihti WC-s. See võib olla see, et jälle samamoodi, et põie limaskest ei anna jälle venima tööta. Nii et samamoodi, kui me vaatame need igasugused insullid, infarktid, samamoodi kõrgvererõhu tõbi on ju. Ja kui me vaatame kolesterooli poole, täpselt see sama asi, kaltsium ladestub veresoontesse, siis tekivad nii-öelda mikrohaavad, siis kolesterool tuleb, läheb sinna peale, kaitseb selle nii-öelda ära. Ja kui me saame selle nii-öelda liigse kaltsiumi nii-öelda kehast mitte välja, või me saame ta nii-öelda sellesse vedelasse olekusse, siis kõik need sümptomid hakkavad nii-öelda vähenema. Nii et ma ei oska siin selle dementsuse, Alzheimeri ja Parkinsoni kohta öelda. Väga palju uuringud on, mis seda ka nii-öelda näitavad, et liigne kalsium teeb seda nii-öelda. Aga kui me vaatame täna seda, et mida see magneesium tegi eespool, et ta annabki selle nii-öelda infovahetuse rakkude vahel ja kui see magneesiumit ei ole, liiga palju kalsiumit, no, siis see tundub hästi nii-öelda reaalne. Nii et astma tuleb siit nii-öelda välja ja täpselt see sama asi, et 29 molekuli glukoosi jaoks ja siis fruktoosi jaoks 58.
Nüüd rasedussünnitus ja peale sünnitust. Meil tuleb ka naiste tervise raamat, mis toob sealt kõik need terviseprobleemid välja, täpselt samamoodi nagu ka meeste omal. Mis minu jaoks oli hästi üllatav, siis see meeste tervise raamat on nagu kõik asjad, mis meeste tervises üldse on seal ka tõenäoliselt kirjas, täpselt samamoodi kui naiste puhul. Aga mis magneesium ja riimait, mis tohutult nagu toetavad, ongi naiste viljatus, meeste viljatus, panin mõlemad kirja, sest et see on massiline probleem. Väga paljud pered, mingi vist enamik peredel on raske saada esimese korraga nii-öelda last. Väga paljud peavad pikalt selleks nii-öelda vaeva nägema, võib-olla ka välistabi nii-öelda sisse võtma. Siis samamoodi enneaegne sünnitus, jälle magneesiumi puudus, nürisünnitused võivad olla magneesiumi puudus. Jälle siis rasedate see kramptõbi, ehk siis eklempsia, samamoodi stress, ärevus. Kõik need asjad, mis siin nii-öelda kirjas on, siis magneesium aitab neid sümptomeid kõike leevendada või siis täiesti nii-öelda ära kaotada. Ja ma panin siia ka, sest et ma tean, ma just käisin ühe koolitusel ja löönud, et sünnitusjärgne depressioon oli vist 20% naistest käis selle nii-öelda läbi, aga võin tänaseks öelda, et see number on lihtsalt, ma arvan, pigem on see 20% ei ole selles, sest enamus naisi, ja ütlen, kuna mul endale peres ka, naine oli 1,5–2 aastat väga raskes sünnitusjärgses depressioonis, kus me oleme sellega, meie pere on väga hästi sellega kursis, siis mida inimeste puhul me täna näeme, kes on hakanud raseduse ajal võtma magneesiumit ja riimaiti, ehk siis stress kaob ära, hirmud kaovad ära, ärevus, paanika, väga paljudel on just eriti need, kes esimese lapse sünnitavad, tekib tohutu ärevus sisse. Rebendite vähenemine, kui peaaegu täitsa ei kao ära, ja sünnitusjärgsel depressioonil on nagu peaaegu olematu. Ei ole väga palju referentse täna veel Eestis, me oleme nii vähe, aga välismaal on väga palju. Ja vaatasin ühele uuringus ka, et kui ema on magneesiumi varudega täidetud, siis lapse IQ oli vist, see oli nii ulme number, mida paljude suurem oli, ma peast nüüd ei mäleta. Et nii palju asju, mida saab toetada ja mida ma olen ka kuulnud, et raseduse ja see sünnitus läheb kordades kiiremini. Ma rääkisin ühe õega, kes on haiglas töötanud ja need sünnitusi hästi palju kaasa võtnud. Siis tema ütles, et enamasti ei ole väga populaarne, kui väga raske, et sünnitused on alati süstitud magneesiumit otse veeni. Ja mida me täna teame, siis on ka see, et see magneesium, mida haiglas süstitakse, on 3000 ühikut miljoni peale, ja riime on 20 000, et siis, ei 60 000 vabandust, ehk siis 20 korda rohkem. Nii et kõik, kes plaanivad last või on rasedad juba, siis mis iganes etapis on väga hea need kaks toodet sisse viia. Nii et siit meil ka järgmine pilt, siin ei olnud, see tuleb lõpupoole, et mida selle rasedatele nii-öelda soovitatakse. Ongi riime ja kriimait. Ja mina soovitan aad seda C-vitamiini, sest et C-vitamiini keha tarbib kogu aeg ja seal on ka nii-öelda kaaliumis. Nii et see kolmikkomplekt on enim inimeste nii-öelda lemmik, aga siis nad lahendavad ka kõige rohkem nii-öelda probleeme nii-öelda ära. Siis raske metallide detoksifikatsioon. Magneesium on kõige parem detoksifikatsiooni nii-öelda siis mineraalaine üldse. Ja raske metallides täpselt samamoodi, ta seob need omavahel nii-öelda kokku, nad lähevad jälle siis nii-öelda sinna raskudesse tavaliselt esimesena. Mingid asjad tulevad ka number ühe, number kahega igistades ka nii-öelda välja ja jälle see fluoriid. Ehk siis fluoriid paneb tegelikult, teeb 1-0 nii-öelda sellele magneesiumile. Kus fluoriid siis on? Hambapastad, ma ei tea, kas joogivees Eestis on, võib-olla mingil määral kuskil on ja väga paljudes ravimites on. Ja me mäletame, mis selle ühe antibiootika nii-öelda, see oli tõesti seda nii-öelda palju. Nii et fluoriid, et kehast välja saada, jälle ainult asi võtta rohkem suuremates kogustes nii-öelda magneesiumi. Nii et magneesium on üks kõige paremat detoksifikatsiooni nii-öelda komponente ja ta paneb siis selle raku sees selle puhastamise nii-öelda korralikult tööle. Ja siin oli nüüd sünnitusjärgne, et slaidid järgmine on ära vahetama. Nii et siin me näeme nii-öelda sünnitusjärgne reaktsiooni hädavajalik komplekt. Ehk siis kilpnäärme toetamiseks riimait, riimäk, et kogu keha hästi töötaks ja kindlasti ka tsink koos vasega, sest et naised on alati tsinki ja vase poha pealt nii-öelda selleks madalseisus rohkem, aga võin öelda, et kõik, kes on sünnitanud ja eriti veel selle ja ärevus ja paanika kliendid täpselt samamoodi, siis kilpnääre on täiesti ära kurnatud, nii et see on kolmikkomplekt ja lisaks soovituslik on siis see Realign B-vitamiini kompleks ja C-vitamiin. Ja nii huvitav,
mina küsisin ka doktor ka , aga kui me teame , et alati kui on depressioon , et siis soovitatakse B-vitamiini kompleksi . no teate , mis välja tuleb ? Need on soovituslikud , need ei ole kõige , see magneesium ja see mineraalainete kompleks , et kilpnäär korralikult töötaks . Need on nende alustased ja siis naiste puhul kindlasti , noh , meeste puhul ka , aga kui me räägime sünnitusjärgsest depressioonist , siis siit ka kindlasti nii-öelda sisse . nii , me jõuame vaikselt siia lõpupoole , vaatan , kell on ka päris jõudsalt edasi läinud , nii et proovin siit niimoodi kiiremini kokku tõmmata . aga kuidas kasutada siis Remagi nii-öelda õigesti ? Kindlasti ma soovitan mitte tunde järgi seda valada . Ja alguses kindlasti alati aeglasemad , siin on igasugused need tabelid välja toodud , palju lapsed vajavad , palju tüdrukud , mehed , poisid päevas . ja selle saab iga kord , kui toode osta , tuleb ka alati leht , nii-öelda põhjalik leht kaasa , et on see nii-öelda info olemas . aga mis mind nagu , millele ma panen hästi palju täna tähelepanu , on just see , et kuidas manustada . ehk siis , kuidas alustada . terved inimesed ja sportlased võivad alustada seal 0,5-1 millist . liitri peale vett ja siis päeva peale rahulikult need ära juua . kõik need pikotooted , mõni võtab siin , ostab kaltsiumit , kõik peab korraga kokku panna . ja meie soovitus on siis alati see , et kas siis liitri või 1,5 liitri peale teha ja panna kõik see nii-öelda päevane siis vajamine kogus sinna ja juua vaikselt rahulikult päeva peale . ma tean , et doktor Caroline Dean on see , kes soovitab tohutult seda Himalaya või kelbisoola , et panna 1/4 teelusikatäit siis igal kord liitri vee peale . aga võin öelda täna enda kogemusest , et USA-s ei ole see Himalaya sool eriti nagu suht nullilähedane . Eestis kasutavad inimesed väga palju seda ja enda puhul ja veel siin mitme inimese puhul võin öelda , et väga paljudele ei sobi see soola sinna sissepanek . ehk siis tõmbab kõhu nii-öelda lahti , ilma et siin inimene oleks suurte koguste peale väga suure koguse magneesiumi peale läinud , nii et siin peab ise katsetama . kui sa ei kasuta roosat soola või niisugust neljasoolasegu või ei kasuta roosat soola toidu sees , siis ma soovitaks seda kasutada . aga kui sa juba kasutad toidu sees neid asju , siis pigem vaadata , kas see sobib sulle või ei sobi . nii et mis on hästi olulisem , ärevus , paanika kliendil või kellel on väga rasked terviseseisundid  või siis ka nüüd neerupuudulikkus , noh , neerupuudulikkusele öeldakse , et ei tohiks üldse magneesiumi võtta . kuid magneesium on nii oluline neerude nii-öelda toimimiseks , siis riimäng , seda pikosuurust , mis ei lähe nii-öelda seedimisse , seda võib , aga seal jälle üliaeglaselt tuleb alustada . eriti veel ärevus kliendid ja need , kes võtavad võib-olla ravimeid hästi palju korraga . et kui sa paned korraga liiga palju magneesiumit sisse , siis ta paneb korraga nii palju asju tööle ja see ei ole meeldiv  et see võib tuua ärevuse , klientide võib-olla ärevuse tagasi tuua , nii et ja ma tean näiteks inimesi , kellega me oleme teinudki niimoodi , et nad on võtnud 10, 15, 20 tilka , pannud liitri vee peale ja keha , noh , on nii raskes seisundis , et keha ei võtagi vastu üldse . ja siis pead poolt algul määrida ja üks klient , ma tean , on USA-s , kelle nad panid 1 tilga riimägi 1 liitri vee peale  ja iga päev siis uuendasid lahust ja siis sedasama lahust niimoodi vaikselt töötasid üle , iga päev panid 1 tilga juurde ja määrisid peale kuni sinnamaani , et ta lõpuks sai 900 kuni 1200 milligrammi päevas võtta . nii et vaadata seda , mina alati soovitan aeglasemalt alustada ja siis vaadata 2, 3, 4 päeva tagant tõsta ja vaadata , kuidas siis on . nii et ärevuse poole pealt ma ütlen alati , et proovige kindlasti 5-10 tilgaga alustada  vaata paar-kolm päeva ja siis tõsta kogust , mitte jumala eest , et sa paned sinna 3-4 milli korraga . ja siis ma tean inimesi , kes on pannud palju korraga , väga häid tulemusi saanud , aga ma tean inimesi , kes on ka juba siin ühe pipetitäie pannud 60 milligrammi ja see tõmbab korraliku ärevuse nüüd ülesse . Nad läksid väga väikeste koguste peale tagasi , hakkasid vaikselt üles töötama ja noh , 2-3 kuuga , kui nad jõudsid suurte koguste peale , kõigil läinud . nii et hästi oluline asi  järjepidevus , et see ei tööta niimoodi , et sa võtad täna , homme , siis on 4 päeva vahet ja siis proovid jälle mingi paar päeva võtta . et see järjepidevus on nii-öelda hästi nii-öelda oluline . ja noh , ütleme laste puhul ka beebidele näiteks , noh , beebidele , kas siis ema rinnapiima sisse võib panna , kui on näha , et kas kõht ei käi läbi või on rahutu laps või et noh , unenäod on üks parimaid nii-öelda abistajad on nii-öelda magneesium . väikelastele võib teha ka niimoodi , et hõõruda näiteks süda ja need jalatallad sisse enne magamaminekut . ja mul väike poiss , noorem , tema on siis 8-kuune ja me ikkagi olime päris hädas selle kõhukinnisusega .
ja proovisime kõike , rohkem vett , kiudainetest , ta juba 6 kuuselt hakkas nii-öelda nagu tahket toitu sööma . Ja mis tuli hästi huvitav , oli see , et proovisime probiootikumi sees kõike . Null tulemust , ikka oli see , et 3-4 päeva tagant tuli nii-öelda kaka ja see hetk , kui ma panin 8 tilka talle veepudelisse ja ta selle ära jäi , no peale seda müristas nagu traktor . ja tänapäevalgi , nii et ma näen ka täna , et kui jälle on 1-2 päeva jäänud kõht nii-öelda nagu kinni , siis kohe magneesiumit natukene rohkem ja väga hästi käib nii-öelda läbi . nii et selles suhtes ka , et neid trikke ja nippe on veel . aga jah , ütleme niisugused põhilisemad asjad , et pigem alustada aeglaselt ja siis töötada üles , kui see , et minna kohe nii-öelda suuremate nii-öelda koguste peale . ja mis kõige olulisem üldse on see , et kui sa oled jõudnud juba magneesiumiga harjunud ja kõik need magneesiumi puuduse sümptomid , mis me seal nägime , siis need hakkavad lahenema , ehk siis see magneesiumi puudus hakkab kaduma siis , kui magneesiumit on laetud korralikult nii-öelda kehasse sisse . ja siin puhul ma võin öelda , et see võib võtta osadel inimestel 2-4 kuust . aga näiteks doktor Caroline Dean pidi võtma 1200 milligrammi ja 1,5 aastat , enne kui tekkis üleküllastumine . ja kus sa saad aru , et üleküllastumine tekib ? Üleküllastumise saad aru siis , kui sul tekib järjepidev kõhulahtisus ja mida ma olen praegu päris paljudelt kuulnud , on see , et nad on kuu-kaks kasutanud , jõudnud suuremate kogusteni ja siis ütleb , et mul tekkis kõhulahtisus ja millegipärast tundub , et see esimene niisugune kõhulahtisus , mis tuleb , ei ole tegelikult kõhulahtisus , sest et nii kui minul ja ka teistel ja siin paljudel tuttavatel ja klientidel , mis ma kuulen , ongi paar päeva jälle võtavad väiksemad kogused ja siis saavad minna nii-öelda et seal tekib mingisugune vaheetapp , et on inimesi , kes saavad kohe minna suurte koguste peale , mitte mingit probleemi ei ole . ja tavaliselt , mida mina näen ikkagi , on see , et see laadimine kuur , noh , see on erinevalt . aga need , kellega meie oleme nii-öelda täna koostööd teinud siin treenerite ja tavainimestega ja kellel me oleme , siis tavaliselt ikkagi ongi niisugune 4-5 kuust tavaliselt on see , kus tekib niisugune juba esimene faas . aga see on jälle see , et me oleme treeneritega teinud neid uuringuid  nii et küsimus on lihtsalt see , et kui palju sinul on seda magneesiumi puudulikkust ja kui kaua see võib võtta siis , et seda nii-öelda laadimist kuuri teha . ja selle laadimise mõte on see , et taastada oma magneesiumivarud , et sul need luud ja hambad ja kõik oleks korralikult magneesiumit täis . võin ka siia vahepeal öeldagi , et kõige suurem lihas ehk siis see 30% circa seal magneesiumist on siis lihastes ja kõige suurem lihas on , mis vajab magneesiumi , on süda . nii et selles suhtes jälle , et üldse see metoorika ja noh , siin ongi see kaltsiumi ja magneesiumi mäng omavahel . aga siit jälle väga ilusasti on vähe näha , mis tähendab siis nii-öelda magneesiumi laadimine . ehk siis , kui me võtame päevases soovituskogusest 2-3 korda rohkem , siin on ka siis need numbrid välja toodud . sportlastel võin öelda kohe , et need numbrid lähevad nii kolossaalseks , eriti veel tippsportlastel . seal me vaatame isegi 15-20 milligrammi ühe kilo kaalu nii-öelda kohta . nii et see magneesiumi laadimine on see , mis toob meile hästi kiireid ja positiivseid nii-öelda magneesiumi sümptomite nii-öelda ärakaotamist , ma ei saa päris öelda , et ära kaotada , aga magneesiumi puuduse nii-öelda sümptomite vähenemist . nii , siin on siis mida siis inimesed hakkavad tavaliselt märkama , kui nad on viimane hakanud võtma . esimese 3 päevaga , noh , see parem uni , seda ma kuulen 4-5 päevaga , inimesed kuulevad kohe . krambid tavaliselt 2-3 päevaga nii-öelda kadunud . Kuu lõpus on tavaliselt see , inimesed ütlevad , tohutu sihuke energia tekib või teotahe asju ära teha . et ma ütlengi , et ma arvan , et see massiline kõige suurem pluss on see energia tootmine , sest olles ise spordimaailmas väga pikalt , on väga palju erinevaid kapteneid olnud ja trenni ma olen hästi palju teinud ja võistlustel käinud . ja ütlen ausalt , et olen igasuguseid erinevaid magneesiumi vorme võtnud . mõnikord liiga palju võtad , siis jooksed lihtsalt WC-sse . aga ma ei ole kunagi nagu krampidest lahti saanud ja mitte kunagi ma ei ole kuulnud , et inimene võtab palju magneesiumi , nii-öelda teisi vorme , et tal tuleks tohutu energia . et siin ongi see , et see soolestik on vahel ja siis see , et kuna keha vajab magneesiumi , et sinna energia tootmiseks tavaliselt seda üldse ei jätku . ja ma ütlen , et stressi vähenemine on jah , esimese 30 päevaga , aga tavaliselt see , kus sa tuled , muutud siukseks nagu , ma ei oska öelda , kuulikindlaks või see ei ole õige sõna ,
aga see , et kus sul on niimoodi , võib elu visata igasuguseid asju , aga sa ise muutud chill'iks , mina ütleks pigem , et ta jääb sinna paari kuu sisse , et võib-olla siukse esimese kuu jooksul , aga rohkem ma näen seda , et teine-kolmas kuu tekib sihuke tohutu stressitaluvus . 60 päevaga siis paraneb veresuhkur , normaliseerib vererõhk , siin peab jälle jälgima siis endal neid arstiga koostöös , et vererõhk hakkab rohkem paika minema ja kui keegi on ravimite peal , et siis peab nagu seda poolt nii-öelda jälgima . ja see on ka jälle põhjus , miks minna aeglaselt , mitte nii-öelda kiiresti , siis igasugused põletiku näitajad lähevad kõvasti paremaks . ärevus , depressioon , paanika ja nagu jälle see , tekib see teotahe asju ära teha . osadel tekib see esimese kuuga , mõnel tekib see juba teise kuuga , inimesed on erinevad . 90 päevaga siis see südametöö , seedimine , kolesterool , hapraklux . nii et nad nagu näete , asjad võtavad aega , et need ei tööta kohe nagu päevapealt ja igasugused juuste ja küünte tervis ja normaalsed tasakaalud . nii et vaimne tervis , mida mina olen tähele pannud , et mina olen juba aasta võtnud , küüned on nii tugevaks läinud , et ma ei kujuta ette , nagu raske on juba ausalt öeldes lõigata . nii et ma ei tea , kas see on positiivne või negatiivne , aga jah , niisugused asjad , mida ma nagu vaikselt tähele olen endale pannud ja mis mina enda puhul võin veel öelda , ongi see , et meeletu keskendumisvõime on tekkinud . ja see tavaliselt oli vist seal juba 3. kuul tuli , kus sain teha arvutitööd hommikust õhtuni . aga mida ma panin tähele , oli muidugi see , et mul läks magneesiumiga siis väga palju . ehk siis , kui ma tegin katseid 1500 milligrammi kuni 2000 ja isegi rohkem , meeletu keskendumisvõime tuli , ma sain teha , muidu ma sain arvutitööd teha niisugune 3-4 tundi , siis oli juhe koos  ja vahet ei ole , mis kohvi või palju võtsid , noh , ikka ei olnud võimalik . ja magneesiumiga tänavad niimoodi , et hommikul lähed arvuti taha ja paned õhtu hiljani välja . sel päeval läheb magneesiumit kõvasti rohkem kui puhkepäeval , sa tunned kohe , kuidas keha vajab seda . aga arvuti taga ei ole mõistlik istuda 12 tundi , aga on mingeid päevi , kus sa pead pikalt tegema ja keskenduma . et mingisugune , võin öelda , selle loengu kokkupanek oli ka see meeletu pinge nii-öelda peal  ja ma nägin , kuidas see päev lihtsalt nagu tahtsid kohe kõvasti rohkem . nii et need on siuksed esimesed märgid , mida inimesed panevad siis nii-öelda tähele . nii , klientide lemmikkombo , sellest me oleme juba palju nii-öelda läbi käinud . ja siin pean ma väga hea , seda saab igaüks lugeda , mis need tooted on , mis nad teevad . siin on see Remind , samamoodi kaalium , magneesiumi parem sõber , kaltsium , tsink ja siis ka seda alguses ei olnud , ma panin pärast seda , sest et see vitamiin on tegelikult välja töötatud selle jaoks , et kui sa lähed hästi suurte koguste peale magneesiumil ja paned sinna seda riimaiti juurde , siis see mineraalaine maitse läheb ülitugevaks . ja ütlen selle koha peale , et kui sa paned seda C-vitamiini sisse , siis ta on nii hea magus marjamaitseline jook , et ta tapab selle tugeva mineraalaine maitse ära  lisaks sa saad ühest kulbist , mina olengi tavaliselt pannud , kas siis üks kulp , ütleme nende liitri peale , sellest on piisav olnud , kui ma võtan väga kangeid nii-öelda lahuseid . aga sa saad sealt 2000 milligrammi C-vitamiini , 407 milligrammi kaaliumi ja kui sa päeva peale seda jood , vaata , mis C-vitamiin on nii oluline , esiteks selle stressi vastu . seal on miljon muud asja , mis ta nii-öelda teeb . aga just see C-vitamiin läheb alati kehast välja , kui sa jälle võtad suuri koguseid , siis sellel pole mõtet . Läheb WC-sse , sa pissid nii-öelda kalli pissi nii-öelda välja . aga just see , et sa paned selle lahuse sinna päeva joogi koguse sisse , mitte päeva joogi , vaid selle lahuse sisse . inimesed tavaliselt joovad ikkagi rohkem vett kui 1 liiter , aga siis sa saad kogu aeg seda C-vitamiini mõnusalt nii-öelda peale . nii et tänan kuulamast